lea ua matau atu ua taunuuga sa o le Afioga i le Tiakono. Ona manatu lea o le a amata le tatou sauniga. Ae muamua ona ou faatalofa atu i le paia lasilasi o le tatou malu nei, susu lau susuga i le Faafeagaiga ma le Faletua. Faafetai tele mo le avanoa taua ua faaavanoaina mo lou faatauvaa e taitai ai le sauniga faaleaiga. Faatalofa atu foi i le paia lasilasi o le Ekalesia i a outou susuga i aoao ma outou faletua, afioga i alii tiakono ma outou faletua, seia oo lava i maame eseese o le Ekalesia i Fugalei nei. Malo le soifua ma le lagi e mama. Faatalofa atu i lo tatou aiga, i o tatou aiga uma o lo o mafai ona tatou mafuta i lenei afiafi. Ia faapea foi Samoa ona potopoto, o tupu ma ee ua mafai ona tatou molimauina le uluai sauniga o le Afioga i le Tiakono, o le tama, o le uso, o le tuagane i lenei afiafi. Ae ou te valaau atu e tuufaatasi outou finagalo ma o tatou loto, ae omaia se i o tatou tapuai i le Atua. Amuia e faanoanoa, aua e faamafanafanaina i latou. Se i o tatou tatalo. Agaga Paia e, ua matou faatagisia lou auai mai e taliaina o matou tagata taitoatasi, a o a matou avatu lenei sauniga i lau afio. Le uluai sauniga o lo matou uso, o le tama, o le tuagane, o le uo, le afioga ia Toleafoa le Alii. E leai se mea matou te mafaia, seivagana ua e afio mai Agaga Paia e aiaina o matou loto ma papatisoina i matou uma. Iu ai mea matou te fai i le faasilisiliina o lou lava mamalu lo matou Atua. O le matou tatalo e ala lava ia Iesu lo matou Alii ma le Faaola. Amene. O le a tatou mulimuli pea i le polokalame e pei ona aumai, lea o le tatou pese i le Atua i le pese ua saunia. Thank. Tusi Paia o le a fofogaina e Susuga i le Faafeagaiga ia Tautolefoa, o se tasi foi o alo o le Afioga i le Tiakono, le Susuga ia Toleafoa. Tusi Filifilia mo i tatou i lenei afiafi ua maua mai lea i le Feagaiga Fou, Evagelia o Mataio ona o le mataupu e 14, o le a faitauina mai le fuaiupu e 22 seia fagata mai le fuaiupu e 27. Mataio lona mataupu e 14, faitauina fuaiupu e 22 fagata mai le fuaiupu e 27. Faafofoga maia o Afioga Paia o le tatou Atua. Ona uunai loa lea o Iesu i ona soo e o ae i le vaa, e muamua atu ia te ia i le tasi itu, seia tuuina atu e ia le motu o tagata ia o. Ua tuuina atu e ia le motu o tagata ia o, ona maliu ae lea o ia ua na o ia i le mauga e tatalo. Ua oo i le afiafi, ua na o ia sa i ai. A o le vaa ua i totonu o le vasa ua felafoaiina i le sou, auā ua agi mai luma le matagi. Ua maliu atu Iesu ia te i latou i le leoleoga e fa o le po, ua savali i luga o le vai. Ua iloa mai e le ausoo o ia ua savavali i luga o le vai, ona latou atuatu vale ai lea, ua faapea ane, “O le aitu.” Ona latou o lea i le matatau. Ona fetalai atu lea o Iesu ia te i latou, “Ia outou loto tetele, o au lava, aua tou te matatau.” Faamanuia le Atua e ala i lo outou faafofoga a o faitau atu nisi o ana Afioga Paia. Tumau ia te Ia le viiga nei ma aso uma seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene. Ia masalo o le avanoa lelei lea o le a tuuina atu mo e fia molimolимau i le tama nei o lo o taoto mai. Ia ae le i agai mai mo a tatou molimau, ia na o se fautuaga lava, a e faafofoga mai loa ua molimau atu se tasi i mea sa e fia naunau e te molimau ai, ia sui se isi auala e te agai i ai. Lua, e talosaga atu e molimau mo Toleafoa, ae le o lou susu mai i i e molimau lava oe ia oe. O le mea lea, le avanoa lea mo le tatou aiga mo molimau. E muamua ona ou faatalofa atu i lau Susuga i le Taitai ma lou auvaa, aemaise o le paia o lenei tapuaiga ua tatou potopoto i lenei aso. Talofa lava. Ia mo le silafia, o au o Faamanu, o le tuafafine matua o Toleafoa. O au ou te lona lua, a o ia e lona lima o le matou aiga. O lau molimau, e le iloa po o le a le upu e faamatala ai le alii lea, aua e maua uma ai lava ituaiga uiga, e lelei, e leaga, e alofa, e matua saua, e loto alofa, e maua uma lava uiga lelei ma uiga leaga. O lona uiga, e iloa uma e le alii lea so o se ituaiga amio. O le tagata lenei o le matou aiga e ese le iloagofie o ona uiga, aua e filemu. E le tautala soo, ae a tago e fasi oe, e le sina tamai fasi lava, e fasi lava i le mea e te malepe ai. A o ona uiga e sili ona pele ia au, o taimi e asiasi mai ai. i Samoa nei. E iloa lava e ia le mea e fiafia i ai le tagata o matou o le a sau, o le mea lena e fai, e tapena, e te sau e te ai ai. Afai lava o le faalifulu, e te sau la e taatia atu le faalifulu. Afai o le fai ai eleni, e te sau ua uma ona tapena atu le fai ai eleni. O au la, o lau mataiai lava, o le fai ai eleni ma si au fanau. E iloa loa e si ou tuagane o le a matou omai, e matou te omai lava ua taatia atu se uma. Ae a oo foi ina matou o, e le moe, e tapena le umu, fai le umu, faamaalili le umu, ma fue i le pusa, tuu i le taavale. E matou te momoe uma lava ma Pauliga ma lana ma matou uma, a la lava e ala. O se tuagane fai aiga lelei, e fai tuafafine foi. Ina ina lou mai, na malaga mai lou uso laitiiti i le fono lea na tea nei, ae valaau atu ua tigaina. Ona toe foi lea o ia au sau. O se vaaiga faigata, e tiga ma faigata na la feagai. Ae a tilotilo mai o tutu atu, ona faamalosi mai lava lea. E talia ma le fiafia mea uma e fai mo ia. Ae o se aiga, o se tagata e osi aiga. O le aiga o le matou tama i tua, Fausaga, ma le matou aiga i Vaimoso. O a lava faalavelave, a le au lana faasoa, ona valaau atu lea i fafo. E le mafai ona tuua, aua o le tagata lea o lo o nofo i totonu o le matou aiga e fai faalavelave ma mea uma o aiga. Ae talofa e, o le a le toe tutusa foi le omai. O le a omai, ua le nofo atu. Na ou fai lou uso, o le a le tutusa, ae o le a ou le toe fiafia foi ou te toe sau. Ae ui i lea, e ui lava i se naunau e mafuta pea, ae talia e le loto ma le mafaufau, aua ua mapu ma kiga o lenei olaga, na la fetaiai i aso uma. Ae o le a faauma lau molimau i lau pese. Moomooga sa molia i talosaga, sa nonofo faatasi lenei olaga. A o lenei ua valaauina oe, e Ieova lou taua leoleo mamoe. Musu e foi atu ma le tagi, manatua aiga o lo o faatali. Ua valaauina nei oe e le Tupu i le lagi. O lau penina, o lau pele tasi. Faafetai mo lou avanoa. momoli atu le faafetai tele i lau Susuga i le Taitai mo le avanoa. Faatalofa atu foi ma faafeiloai atu i le paia lasilasi o le tatou mafutaga nei. Susu ai susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, ia aemaise foi le mamalu maualuga i tupu ma ee o aiga galua, ia aiga uo ma e masani ua mafai ona tatou molimauina le aso fiafia o Toleafoa, ia po o le fetalaiga ia Puleitaua Elia. Ia, e ao lava ona motu le pa ua silafia lou nei tagata, o au o le tuafafine laitiiti o Toleafoa, ia po o Puleitaua Elia. O au e sosoo ia Toleafoa ma po o Puleitaua Elia Toleafoa. Ia ua ou fia tulai e fai se molimau i le tuagane. O au ou te le i molimau i aso o nai ou matua, ae ua ese lau foi lau au faalogo ina ua maliu le tuagane pele i le loto. O Puleitaua Elia a o le i faaigoaina e le matou aiga i Fausaga i le suafa Toleafoa. O ia o se tuagane e ese le faituafafine e pei ona taua e le uso matua. O faituafafine ia ma o se tagata foi e talimanao. Ia pei ona taua e le uso matua, i so o se taimi lava matou te malaga mai ai, ia e pei e mitamita lava ia ma fiafia ua oo mai, aemaise lava ona tuafafine. I aso o matou mafuta o laiti o aooga, ia e i ai le matou uncle e igoa ia Toleafoa Fealuai Makafi, e sa fai lana konekarate faifale. E alu atu soo lava i Sinamoga, ia ma fai i le alii lea, ou te manao e avatu ia te oe lau konekarate e te faaauauina. Ia ae ua e i ai lona tomai faufale, e i ai foi lona tomai fau meafale. Ia e faifaimea lava Puleitaua ia e le manatu mamafa i ai. Ae i ai le aso na amata ai ona fai le matou fale i Sinamoga, ona alu atu loa lea o Toleafoa Fealuai faasino ia Puleitaua le faiga o le fale, faiga o le faavae ma le faiga o le sima. Ona fai loa lea o lou tama i ai, alu e sue mai ni tama e fesoasoani ia te oe e amata ona fai le faavae o le fale. Ae e le i alu, ae faasaga mai ia matou teine ia e o i le aoga, o au, o Muliauma, ia o Fililagi, ia ma Lini, fai mai, omai e fai le palu. Ona tafili saunoa ai lava lea o ia e fai ana faatonuga ia matou, a ua matou le lavava i le taumafaiga e fai uma ana faatonuga, ae le i avea ma tamuta i lena taimi. O se tagata e galue malosi, galue maeaea, e fai lava ana galuega seiloga lava ua maea faatoa malolo. O se tuagane e ese le talimanao. A o ou nofo i inei i Samoa, o ou tausia ou matua, sa nofo ia i Savaii i le aiga o lana fanau. Ina ua oo ina gasegase tuga lou tina, ua ou valaau atu i ai, Puleitaua, sau ia, e le lava lou malosi e ave ai le ta tina i Niu Sila, e saili togafiti i nai tuagane ma le uso o lo o i Niu Sila. Ae sau ia oe e ave, e le mafai ona ou avea. Ona fai mai lea, alu oe e ave, e le mafai ona ou alu atu ou te pisi. Ou fai atu, a e alofa ia te au ona e sau lea. Ua ou popole ina ne i i ai se mea e tupu i le vaalele ae le mafai ona ou handle ina. Ona faifai lea ona sau lea ua alofa mai. O le isi aso sosoo ai ua malaga mai Savaii, sau loa lea fai mai, ia aumai le loomatua ou te alu e ave. Ona ou mate lea e i ai le mea e tupu i le vaalele. Ua liliu le vaalele o le a lele, ae ua atoa lelei le itula o tu le vaalele e le alu. Ona fai atu lea i lou toalua, e i ai le mea ua tupu i le loomatua. Ona taunuu loa lea ua atoa le itula faatoa lele le vaalele. Ona oo loa lea i Niu Sila ou vili atu. Aisea na tu ai le vaalele? Ae faapea mai Toleafoa, o le loomatua pei ua palaai, ua fai ua te i lava ua peo lona tino atoa, ua le mafai ona manava ona aumai lea o le okesene a le vaalele na ma oo ai i Niu Sila. Ou fai atu, faafetai i le Atua, o le mea tonu lava lena na ou fai atu ai ia te oe e te fesoasoani mai. Ae malo lava. Ona foi mai lea o Toleafoa Elia, ia po o le fetalaiga ia Puletaua Elia, foi mai ona ua malosi lou tina. Ona fai mai loa lea o Puletaua, o lou taimi lenei, ua malosi le loomatua, alu loa oe e aumai. Ona ou alu loa lea aumai si ou tina. Ua tausi tausi ua le mafai lava, ua gasegase ua le mafai lava lona gasegase, ua faiilagi le folauga. Ona ou fai atu lea ia Puletaua, Puletaua, malie foi mai le aiga, o au foi e le lava lou malosi. Foi mai o oe lea e te matai i le tatou aiga, foi mai e te nofo i le tatou aiga. Ae se i ou alu ou te saili malosi. Ona fai mai lea, e leai, o lea ua mautu uma mea a au ma lau fanau o lo o toalua i Savaii. E le mafai ona ou alu atu. Ua ou vaai atu e faigata, ona ou musumusu lea i le loomatua, fai ia Puletaua, faamolemole foi mai. Ia, talia le manao ua fai atu i ai le tina, ona foi mai lea o Puletaua. O se tagata e ese le talimanao, toe loto aiga. O a lava faalavelave, ia pe molimau le uso matua, ia e taumafai lava Elia e fai uma, osi uma aiga. Osi le aiga i Vaimoso, osi le aiga i Fausaga, osi le aiga i Lalomanu, e osi foi le aiga i Satoalepai. O se tagata e tua atu foi i ai ma e fesoasoani mai foi pe a fesiligia sana fesoasoani i ni fautuaga i mea e tatau ona fai. Ia, Toleafoa, ia sau ia ina alu, ia manuia lau malaga, ia tafimala lau malaga, ia maua sou nofoaga manuia i luga i le lagi, faatali mai ai. O oe nei, ia ae le iloa po o ai lea o le a sosoo atu. Ia, faafetai lava mo le avanoa. Tulai lava ma le faaaloalo. Ua ou vaai i le polokalame o lo o i ai le lisi a le fanau. Ia o le tagata lenei o le auvi'i o le fanau, lea e i ai ia Toleafoa. O au, e nonofo matou matua i Savaii e fai le la galuega. A o au pei ou te faatama i si ou tuagane nei. O se talaaga o le mafutaga ma lou tuagane, e tiga toe tama. E i ai le aso na fasi ai au na ou sau ai i le aoga. Fasi atu ai au e le teineitiiti o le matou lava pitonuu. Lea la faatoa ou vaai ai i uiga o si ou tuagane, e tiga toe tama. Talatama mai loa i i le pitonuu mai a matou, fasi le teineitiiti lea. Palaki le le avea e le aiga i le Malo, ona o au lenei. E i ai foi le aso na manava atu ai, e malie lava si ou tuagane, manava. Ou te iloa lou manava atu, ou moe loa, faataga moe loa. Aua e alu atu loa, ligi sau ta o e vele, aua o si ou tuagane e lelei foi le fai faatoaga. Taugā kaloti lea e vele. Ou nofonofo lava keneti si aulotu a matou i Savaii. Fai atu, valaau Elia o Ligi e mai. Ia valaau. Mai Ligi o ia e kiga le ulu. Ia, fai le maitaʻi na o le maʻi pepelo ia o le maʻi koe valaau e ke le valaau le e le ofasia oe. Ia valaau skin kick. Ngai uanga sau. Sau loa fai mai, o le a lou maʻi? Ou fai atu, e kiga lou fai mai na ou sau nei au e taalo ae na e vaai atu i lou tu le pasi e faataga taoto loa i lalo. Ia le aso lava lena, i le matou toga taloki sa i ai i tua, ia na toe sua uma i luga i le fasiga o a'u. Fasi faamoamoa ai lava au i tua i le toga taloki lenei. Leai ma ni taloki na toe ola. E ala ona fai lau tala i si ou tuagane, e te le taua o si ou tuagane, e pei o lou tama e tuu lava matou matua i Savaii, e pei lava o ia e faia lava. A oo foi la ina ou fia alu i Savaii, ou te faanoi ai i ai, ou fia alu i Savaii ou te tafao. Ia e tuu mai lava le avanoa. O se tagata e alofa, a o se tagata foi e tau faaosooso. E i ai le aso na, se i fai pea lau tala, e i ai le aso na fai ai le talanoaga a si ou tina ma lona uso e igoa ia Lote, tina o Niko Palama. O le a toe iloa lea o le loomatua ma le pisupo. Ma le loomatua, a le teu le pisupo. A fai mai ia lau tama lea, lau tama, o ai na aumai le pisupo? Fai mai le loomatua e aumai e teu. Ae fai mai, vaai sau taia, a uma ona taia, na le gina le tini apa. Ae fai lea i ai le loomatua, e te le iloa po o ai na lona gaoi ia le pisupo. Ma ai lava loa, tele ai lava le ai a le alii lea, ae oo ina alu atu le loomatua, fesili le pisupo lenei, ae fai mai le tala a Toleafoa, tele ai lava le ai a Ligi, ona o Ligi lava sa fai mai, fai mai sala e ai pisupo o lea e ai mai ma maua. E tau faaosooso lava si ou tuagane i isi taimi, ae alofa lava, e i ai lava taimi e tago ai fasi au, ia na fasi, o lo o afifi ai i totonu lona alofa faamaoni i ona tuafafine. Pei o se molimau puupuu lena i le maua mafutaga. Faafetai lava mo le avanoa. Ia, ou te muamua ona ou faatulou i le malu tauee, paia o lenei sauniga. E leai sau molimau leaga faatoa ou molimau taeao, ae ua ou tulai ona e fia taitai le molimau a lau fanau. A faalogo mai lau fanau ua omai, e leai se isi taimi tou te fai ai se tou tala ia Toleafoa. Ona e taimi uma lava matou te omai ai mai tua, oi, ia se i tau muamua, o au o lou igoa o Fililagi Toleafoa, o le uso laitiiti o Puletaua po o le afioga ia Toleafoa. Matou galulue nei i Fagaloa. Ia, so o se taimi lava e omai i Apia, ia, pei lava ona taua o lenei lava tagata o se tagata ta te fia asiasi lava i ai ona o ona uiga. E le se tagata tuli tagata, a o le tagata faalata tagata. Ta te fia oo mai lava i Apia i le tele o taimi ona o le uso. Ia, o le mea foi lena e ala ai ona fiafia tamaiti nei e omai, ona o ona uiga ia. Ae o le a fai atu le tamaitai matua lea o lau fanau, ia ma o latou sui, e momoli sa latou faafetai ia Toleafoa. Talofa, ia, lou igoa o Sarah, ia, o au le ulumatua o teine, ia, tou sila, tou taga'i mai o le fanauga a Isaraelu o lo o tutū atu i luga nei. Ia, e avea ia au e fai ma sui o le auuso ma tuagane nei e fai ai se tala faafetai, e ui lava ina puupuu se matou mafutaga pe le tele foi sa matou mafutaga ma Elia, ae momoli pea le agaga o le faafetai tele mo mea uma lava sa ia faia mo i matou le fanau. Ae ou te fia molimau foi i taimi ou te asiasi atu i ai, aua o nei toeaiina a ou alu atu i ai, tele ia fiamalie ma aumai ana tala na pe pepelo i isi taimi. A o lana tala mulimuli lava na ou alu atu ai i lau asiga mulimuli, faapea mai le tamaloa, e, tulou lava le malumalu paia o le Atua, o le lava foi vaai a Pauliga. Mea e manaia ai le alu soo i le falemai o le tilotilo i nurse eseese la e i ai i o, na o le manavanava i totonu, manava i fafo, manava i totonu, manaia lava le ea o le okesene ia i le manavanava. O uiga malie ma uiga tausaafia lea o le tama po o le uncle e faagalugata ai foi ona uiga tausaafia mo i matou le fanau. Lea e momoli atu ai le agaga o le faafetai tele lava mo mea uma lava sa e faia mo i matou. E ui lava tele o taimi o matou o le fanau, ia o matou e omai mai Tuapaka e mamao lava, fai lava sina mamao i matou ma le town lea. Mea lea ua tau fefe ai e vaai atu i le aolelei mai o outou foliga, e molimau atu ai i lenei itula. A o se molimau puupuu lea a matou le fanau, ae faaiu atu i la matou pese. Laulupe ua lele i le vao mao, talofa e lau pele, lau pele ua le iloa. Taʻaga a teine o lou agasolo mai, o mata e tilotilo i le tau ai. Ua taululu mai, o le sao mai Heremoni e. Ua taululu alofa i luga o Kipeona. Ia, o se taumafaiga lena a le fanau uso. Manuia tele lau malaga, ae o le a faaumi lau molimau i le aso a taeao. Manuia le tatou afiafi. Ua malo moia le igoa ipu o le Too Tamaitai o Nafanua, lago faatasi le igoa ipu o Satupua, aua ua tafesilafai le laau o le tamaitai. Ofo alofa le tapuaiga i lenei taeao, ae ane le ee mai o le tala lea i le aufaigaluega i lau Susuga i le Taitai, aemaise o feoi o le talalelei, ia maua se avanoa e fai se molimau puupuu. O au o lou igoa o Amiga Tauava. O lou tina o Ailini, le uso laitiiti o Sala, ia, le tina o le tama lea. E mafaufau i le olaga faatama mai o laiti, ia o i ina ou te iloa ai le tofiga a le Atua i lenei tagata. O se tagata e faiuso. Taimi o galulue taumasala i Saaga i Siumu, ona matua, ia tele na ou alu i ai ma te mafuta lava ma lenei uso. Ia, o lana lava tautua o le maumaga. O i ina na ou iloa ai lona ia olaga e le alu ai i se isi mea. O lona lava tofi o le tausiga o le aiga. Ui lava ina galulue ona matua i le galuega, a o lo o ia te ia le taleni mai le Alii. Mai lava i lena vaitau oo ina ua nonofo i Sinamoga, sa faapena lava, e le mavae le ma mafutaga. E i ai taimi ou te alu ai ai pe a manava, taimi o galue foi i le faakamuta, ia ma te talatalanoa, totoe, fiu asi loomatua ma si toeaina, ia a o uiga lava ia i aso o matou laiti. O se tagata foi e loto maualalo le matou nonofo i le aiga, e iloa le va, e iloa le vatapuia. Ae a ita loa le tagata, ia, ou te le iloa lava tau. E le soona faia foi e Elia se tagata o le aiga. A o le tagata ua ou malamalama lelei i ai. Ua oo nei ina ou alu i fafo, a ou sau, e fai mai lana tala ia te au, o le a ea le mea ua e nofo ai i le la mea e te i ai? A ua e le sau se i faaauau le mea lea sa ta ola mai ai o laiti? Fai atu, uso, e i ai le taimi a le Atua. E i ai le taimi a le Alii. Atonu lava o lo o i ai se mafuaaga e tuai ai ona ou sau. Ae i ai le taimi, ae talofa e, ua ou nofo ma mafaufau ina ua maua mai le tala, ia, pei o se mea e ootia ai lou loto, ona so o se taimi lava ou te sau ou alu ma talanoa ma mafuta, ia e talanoa mai o le uso moni, e talanoa mai o ia, aua ou te iloa lava e matua ia te au. Ae a ma mafuta e pei lava au e matua i le maua talanoa. O le mea lea, ia, i lenei taimi, Toleafoa, ia, lau Afioga i le Faauluuluga o le Aiga Sa Tunumafono, talofa e, ia, ou te talitonu lou agaga e maopoopo le aiga ma lelei. Ou te talitonu foi o lou finagalo tuufaatasi ma le Alii i mea lelei ina ia manuia. Ia, a ua le maua se avanoa ou te oo mai ai, ta mafuta ia a o e soifua. O le mea lea, ia, o se molimau puupuu lea, ua ou le maua ona aso fanau, nisi lava mea, ia pau lea o se tala i le maua mafutaga a o ma laiti, ia seia oo mai lava ina matutua. Ia manuia tele le tapuaiga i lenei aso, manuia le Susuga i le Taitai aemaise le aufaigaluega, aemaise le tapuaiga. Soifua faafetai. Au foi le agaga faafetai i lenei itula, toe ofo alofa atu ma toe faatalofa atu i lau susuga i le faafeagaiga ma le faletua, le paia lasilasi i le Ekalesia i ona tulaga faalupe. Faafetai i le susuga i le Taitai mo le avanoa. E tulai foi e fia fai sina molimau e tusa ai foi ma le mafutaga ma le tama nei, a o matou mafuta i lenei olaga le tumau. E moni ma faamaoni saunoaga a nai ou aunties aemaise foi nai ou cousins. E faagalogata. O le uiga o lenei tama, ia, e i ai lava uiga leaga, toe uiga lelei se i tulou. Manatu le toatele, ia, o si ou uncle, tulou le susuga i le faafeagaiga ia Felilagi, o ia lea o le tagata faimeamalie i totonu o le matou aiga. Ae ou te molimau, tasi lea tagata faimeamalie i totonu o si o matou aiga. A oo nei ina lualuagia, tulou le faafofoga le afioga ia Toleafoa, ia, e ta te nofo ma le dictionary Igilisi, ona la le itu lea, ua le toe faa-Samoa, a ua masau le alu o le gaga. Sau laia ma isi mau terms, o le taumafai lea e faaofo ia i matou i lana tomai faasaienisi, ia ma lana tala lava lea, poto mamao lava au nai lo lou tama, ia ma isi ou uso laiti. Ia o lana tala lava lea e le mafai lava ona faagaloina. So o se taimi e malaga atu ai Toleafoa i Niu Sila, ia o matou ma o au ma nai ou tuafafine, e pei se fiafiaga ia i matou. E usu si ou tama i le galuega, ae mogomogo mai e Toleafoa ia i matou ma ou tuafafine tai $20. E fiu la e tetee ia Toleafoa ona o lea matou te iloa e malaga mai Samoa, a o lana tala, aua e te fia poto, fai le mea lea ou te fai atu ai. Tago lou $20 lea. E ui ina iloa e utiuti le faasoa a le tama, ae le mafai lava pei ona saunoa le tina ia Faamanu, o uiga alofa lea. E le avea lona mativa ma mea e taofia ai le faatinoga o le alofa. Faamanuiaina ia lou nei tagata i 2015 i le Kolisi Faafaifeau i Malua, a o le tausaga foi lea na faamanuiaina ai le afioga ia Toleafoa nei i lana tofiga fou o le Pule o le Atinae. E alaala mai nisi o uso a faifeau tainane le susuga i le faafeagaiga ia Komisi i le uiga o lau molimau lea o le a agai atu ai. I lena taimi, sa faigofie lava le ola aotauina, ona o lea sa iloa sa i ai Toleafoa i totonu o le aai. Mo le silafia e le tatou Ekalesia, o aoao Malua, e sipa loa se savali e i ai faasalaga e tuuina mai e faiaoga. Ia a o faasalaga, ia aua ne i tofotofo ai se tagata. Faasalaga faapea, ia malama le taeao ia ua taatia atu ni popo se 500. Aua ne i malama ifo le taeao ae le i lalo se ni popo se 500 i lalo o le mele'i o le faiaoga. O le pule a le atinae sa matua mafatia ai ia i matou i lena vaitau. So o se faasalaga lava na fai e aoao, ia, o Toleafoa lava sa tagi ai. Ia, ua le gata la ia i matou aoao, ia, ae ua pei ua fiafia ai foi ma faiaoga. Ia, taimi foi sa i Malua, la e silafia lelei o si ou uncle. Ia, o ita o lou olaga atoa fafo. Au fesili i lou uncle, o le matafaioi o le tausaga muamua, tulou lava, o le tapenaina o le suavai. Uncle, ou te le iloa fai na mea. E le i aoaoina matou i na mea. E uma mai sau feau o fai, ou te alu atu i tua i le tunoa o lou faiaoga, ua maea ona galue ai ia aufaigaluega a Toleafoa. Ia, ou te le iloa po o le isi lea mafuaaga na tau fesiligia e le au toeaiina ia si ou uncle nei, ua tuu galuega faa-Ekalesia, ia ae ua muamua ona tali mai ia i matou nei e faatinoga o faasalaga. Sa i ai le poloketi a Malua sa fai i le tausaga 2016 o le fai maumaga, toe lalaga le faifaatoaga o aoao. O le matou au aiga la, ia, matou uma lava e omai mai fafo, leai lava ma se isi o matou e silafia le mea lea o le faiga o maumaga. O le mea sa i ai, sa i ai le matou fasi fanua, e le mamao lava, tusa e matou fanua, a o le Ofisa Atinae loa. Ia, e i ai la faatonuga o faiaoga e fai mai ia matou, ia malama ifo le aso a taeao ua maea ona mama, ia, ia mama le fanua o lo o galulue ai au aiga. Ia, e teitei aoao ma a le Kolisi e agai atu ia le toatele o le nuu e fai galuega, ua maea ona mama fanua o lenei au aiga. Ia, mafua ona o le alofa o lenei tama Toleafoa. i ona malomaloa o le faatafagasegase a Toleafoa. Faafetai sa maua lava se taimi e talatalanoa ai ma le tama. Ua agai atu si au aunty o Pauliga e fai lana mea taumafa ma talatalanoa ma le tama. Ou fesili tuusao lava ia Toleafoa, Toleafoa ua e sauni? Tali Toleafoa mai ia te au ua leva ona sauni. Ai sa i ai se mea na tupu ia Toleafoa, fai mai na pau ua matapogia. Ae ua le fiafia la i lou aunty ma nai ou cousins i le toe faatei mai o ia. A o ia, fai mai ua fia alu. E le gata e mapu ai o ia, silisili ona mapu ai si ou aunty ma nai ou kei laiti. Matou agai mai foi i le maliu a si o matou tina matua ia Fialoa, tala lava lea e tasi, ua sauni, sauni. Ia, a o lea, o le taimi lava o le Atua mo le tagata. Aua e ui lava se naunautaiga sa i ai ia i tatou, ia toe faafoisia le ola ma le malosi o le tatou tama, ia foaina mai e le Atua, toe aveeseina ai le Atua, ia faamamaluina le suafa mamalu o le Atua. Faafetai i lou tina ia Paulina, aemaise nai ou tei. Sa matou molimauina la outou galuega faigata, le tausiaina. Sa matou maua foi maua tala, tele lava o taimi e te usu lava i le faigaluega i le le atoatoa lelei o le malosi, ia a o se malologa. Ia faafetai i le tausiga i le tama nei. Ia, Toleafoa, atonu e le o lagona mai le tino, a o lou agaga, faafetai i lou alofa, faafetai i lou agalelei. Tala mulimuli lava lea, ina ua maea ona ina ua maea le ma faauuga ua avea maua ma faifeau Samoa, o maua ma si ou toalua Leinati o ma galulue nei i le Ekalesia i Falefa. Ina ua maea ia le faauuga, sa ou tagisia i le tama nei, ona ua malaga ia lou uncle lea o Mataia i Niu Sila. A o le fesagaaiga o matou ma le aulotu, se auala e toe faafetai ai le Ekalesia ona o lo latou agalelei e tusa ai ma le faatinoga o le faamoemoe o le ma faauuga. A o le tali a Toleafoa, Kepalaai, Kepalaai ke faafesagai ma lou nuu. A ua alu atu, e le faigofie mo le Ekalesia. Tago oe e fai lou faamoemoe lena. O oulua e fai le lua faamoemoe. Ia, lea lava sa faataunuuina le finagalo. Ia, a o le viiga sili, ia, lea ua faamanuiaina ma ua pale mai ia lenei tofiga, ia, e le gata i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia, a o le tatala le leoa, taputapuai, pati taoto, Afioga ia Toleafoa nei. Toleafoa, ia, ia tafimala lau faigamalaga, ia maua sou nofoaga mau, faatalitali ai ia i so matou foi taimi, finagalo ai le Atua. Moomooga alofa lena. Faafetai foi ia i lou alofa foi i si o matou aiga, aemaise foi nai ou fanau. So o se taimi lava matou te asiasi mai ia i Sinamoga. Ia, o lau tala lava lea, tautuana Leinati ia ma le fanau. Tautuana fanau i le galuega. Ia manuia tele lenei aofia, faafetai. Manuia lau susuga i le faafeagaiga ma le faletua ma le ekalesia. Manuia le tatou aiga. Ia, ma lou faaaloalo, faafetai. taimi e tau atu lou igoa, ae ou te iloa ua vela le fala. Moni ai le saunoaga a le Taitai o le Sauniga. A o molimau uma ia ua maea atu, ia o molimau foi na na ou sau ma au. Ae i ai lava le tala na fai e le afioga lea ia Toleafoa ia te au i le galuega, e pei la o ituaiga taimi faapenei. I o i le matou nuu i Satupaitea, e i ai epikopo e toalua na talimalo i nai faifeau talai. O nei epikopo e, ia vaeane foi le ekalesia, o le ekalesia uma a tatou, o au foi ou te ekalesia Mamona. Ia, e tufa atu la faifeau talai foi lea i le aulotu lea a matou, ia o tamaitai. Ia ona tapena loa lea o le talimalo o epikopo ia e toalua, aua e toalua epikopo, e lua foi valota i totonu o le FS. Ia, ua alu lena aso fai le faatau a nai epikopo ia e toalua, po o ai e faia le faafeiloaiga i tamaitai nei. Ia, ua tasi nei ia Falaeo Aipovi, o Aipovi le isi epikopo a o Lalomati le isi epikopo. Ia, ua vaai atu loa le aualii, ua agai atu ia faifeau talai o tamaitai. E latalata atu tamaitai ia i le fale, e faalogo mai le aualii e fegagui, e le faa-Samoa. A ua alu le aso o ao le faafeiloaiga faa-Samoa lenei. Ia, o atu loa lea o nai tamaitai ua faaulufale atu. O le isi tamaitai e suafa ia Sarah, a o le isi tamaitai e suafa ia Sina. Ua nonofo nai tamaitai o faatalitali e leai se tali a le aualii ia e toalua. Ia, fai atu loa ma le tamaitai lea o Sarah, ia, I'm, ua introduce foi lea la suafa, I'm Sister Sarah. Ia, uma lena, fai atu Sina, I'm Sister Sina. Ia na ona liliu mai lava o Aipovi fanagapō faapea le vae. Ia, tusa uma tatou, I'm Sister Aipovi and I'm Sister Lalomati. Mea lea, tusa uma lava tatou molimau i lenei aso. Malo foi le onosai, malo foi le faatoatoa. Ia, tulai i le ava ma le faaaloalo, faafeiloai atu ai i le Taitai o le Sauniga, faapea foi le paia o le aufaigaluega. Talitonu foi o le a ou le filitaina le ato seu o le alii seu, pe ou te asa le fogatia lologo. Ou te le sii taofilia foi le gaa, pe ou te faaolo talia, leaga ou te popoe i le tautifa ma le atupueloa. Sa ma faiga o lenei vaega o le afiafi, talitonu o le a taoto faamamanu o peti. Ua e leai se tautai na te toe mafai ona toe sofa le faalao o le taiao, a o se tautai na te toe auauina le fuasou o le tailagalaga. Sa e tumau e oo lava i le faavavau. Ou te talitonu foi ua matua le tuu i le aufaigaluega a le Atua ua ao i ai Samoa. Ona manatu lea ua ou tulai i le ava ma le faaaloalo, o au o Asiata Vaalepu Afano, ou te sau ma le afioaga o Satupaitea. E talitonu e le o po malae i le tina ma le fanau. O au o se atalii faalegaluega ia Toleafoa i lana galuega mulimuli nei i totonu o le Serendi Koko Samoa. A tuu faale-Tusi Paia, o se atalii a Paulo, pei o Paulo ia Timoteo, o le atalii faaleagaga lena o Paulo. Ae a tuu faalelalolagi, o le atalii faalelalolagi lenei a Toleafoa ua tulai atu. Ia, pei o le tulaga lena i lenei vaega o le afiafi, ua ou tulai se i fai se molimau. Faigata ia te au le ma mafutaga ma le toeaina nei. O le soifua galue o Toleafoa i totonu o le Serenity Koko, o le soifua atoatoa lea na ou tautua ai i le tama lea. Ou te momolia i le fale ma te vaavaalua. O maua sa fai ma coordinators foi ia o le tulaga o le, o le, tatou, o le popo, le va feagai ai ma afioaga ma nuu, ia, aemaise foi le maketiga mai o le popo, ia, e ala i le tatou fale suauu i Nuu, ia, o lo o faapea ona faatau atu ai le tatou suauu i fafo. Ia, o le galuega mulimuli lava lea a Tolafoa i totonu o le, ia, ona feagai loa lea ma gasegase, ia lea ua iu lava ina valaau le Atua i le afioga ia Tolafoa po o le fetalaiga ia Pule Taoa. O le ma mafutaga ma le toeaina nei, ou te le toe laulauina nisi vaega, ona o lea ua malamalama lelei. Ae ese le agamalie o le toeaina. O itu malie ia o le toeaina e le mafai ona faagalo ia te au. I le ma galuega, e i ai le ma taavale foi lea ma te feoai, o le Land Cruiser. O le taavale la, ma te feoai lava ma Toleafoa e fai ma galuega, ae lilo i ma manatu e GPS le taavale. A fola nei la le polokalame a Toleafoa i le matou pulega, ia, ma te fia agai atu ai i le itu lea, leaga o i lea e leai ma se popo o sau ai. Ia, faamalo mai le pulega, ia, Toleafoa ua e matua, malo lava le galue. Onosai aua le, aua foi le soona foi lea agai i ai leaga e mamao. Ia me Toleafoa leai, aua, o lea e malosi lava maua ma le tofa lea ia Asiata e faatino le tatou galuega. O se tala malie, na ona ma oo mai lava i tua ma le pa ua sau le ma taavale, e oo mai loa i Tuagaimata fai mai mea Toleafoa, vaai se ua tali, sau alu tuu au i le fale. E manava lava Toleafoa i le 9 i le taeao, i aso uma, ae tuli au ou te alu i le taavale lenei. Ia ua alu alu, ia ai lava la ua mateia e le matou pulega le ma mea lea e fai. O le tala a Toleafoa ia au, tuu au i le fale ae ou te alu e pule au. Fai atu, sole, e faapefea la ona fai ta mea ia? Fai mai, se e iloa ai lou laitiiti, e i ai lava upu e fai ai. Ia ai lava ua matamata lelei le pulega i luga o le GPS i le mea lea e agai i ai le taavale, e moe Toleafoa i le fale ae fealualuai sau loa lau taavale i tai i le NPF e fai loan. Ia pei o le agaga lena e faagaluegata ai le ma mafutaga ma le toeaina. Ia ua sau loa toe piki le toeaina po o se mea o le lua ma agai loa i totonu o le ofisa. Ia vaai ma le pulega, a e oso atu le toeaina ua uma ona faasusu le ulu foi lea e 10 ona foliga, ia o le afu a. Ia e faamalo mai lava le pulega ia maua, malo Toleafoa, malo foi. A ua leva ona iloa e le pulega ma mea ia e fai. Ia na o le faamalo mai lava, ia faatoa ma iloa mulimuli ane o la e GPS le taavale. O uiga faigata ia o le toeaina, o le tagata ua leva i le galuega. Ia matou o foi lea i Savaii, o le matou mafutaga mulimuli lea ma le toeaina. Ma'i lava le toeaina. Ia ua alu lea i le tootoo foi lea, matou agai loa i Savaii i le matou polokalame lea e fai i lea nuu ma lea nuu seia oo lava i isi nuu. E 4 nuu na fai i le aso lea na matou o ai. O se tala malie, na uma lelei le matou pulega na sii i lalo Toleafoa i lalo ma le veni, ia taitai i totonu o le fale, fai lea polokalame. Uma lea nuu, matou oo atu i lea nuu, ifo le pulega taitai atu i lalo, ua pei o aga o le sifi foi lea lau tama e vaai mai le nuu o la e taitai aloaia atu e le pulega, le isi 5, o le isi 5, ia e oo i le tootoo. Vaai foi lea toeaina aua o la ua alu le tootoo. E muliga foi le mamalu o le Ao o le Malo i le mamalu o le taitaiga o Toleafoa i lalo, aua o le tagata e mamalu i lona sinasina o lona ao. Ia, na uma loa matou polokalame, ua matou omai loa matou malolo i le turn over i Salelologa. O maua la ma te potu ma Toleafoa. Na ona taape lava o le tagata ia ma olo ma Toleafoa, ua tuu lelei le tootoo a le toeaina i totonu o le potu, ae vaai i le alu, saosaoa le alu a le tama. Ou fai atu, soli, ta fai atu alii, na tigaina le pulega e sii oe, alii ae vaai i le alu ma le atoa e leai ma se ekueku o lau vae. Fai mai le tamaloa, mea na e te iloa ai lou laitiiti, e a, ua sii oe e se pulega e pei o au. Ia, ae o le taua ia o le mea lea, o le toe sii lea o le pulega ia Toleafoa. O le toe sii lava lea o le pulega i le afioga ia Toleafoa. Toleafoa, o se tofa na malu ai le kamupani lenei. O lana tofa sa momoli ai le feau a le kamupani nei, lea ua soo ai lava Samoa ma lauiloa ai Samoa, le tofa i le afioga ia Toleafoa. E le o se tagata e sii soo lona taofi i se mea foi lea e le fetaui. E talanoa lava Toleafoa ae aanoa ia o le talanoa a Toleafoa. E i ai lava upu na e faaaoga e Toleafoa pe a matou faafesagai ma nuu, e iloa loa ua lukaluka foi lea, ia te vaai e avatu lava le feau a Toleafoa, e avatu malu lava le feau. O se tagata ua leva i le galuega, leva le tofa. Ia o le tofa lea a Toleafoa, lea ua ou solisoli mulivae ai, lea lava ua agai uma i ai ma faataitai uma i ai le kamupani i ana alafua ua uma ona faataoto. O le uiga o le tagata matua. Ia o le mea lea, e le galo le toeaina nei ia Toleafoa. Na ou sau e tau usu lau pese, ia ona o lea e leai se kitara e ta ai lau pese, ia e laki foi pe a silafia e si uso lea, ia o le pese o le pese o le matou faaili foi lea o le tipaula. Ae o le a le usua lau pese, ae na i ai nai aafiafiga ia na ou tusia mo si ou tama nei. E, ua vau ae ita e ota tino, loimata o le tai faanae, a ua ni vae faalele, a o ni ua faaifo nai afulilo. E, talofa e, si ana ata e faatupunuu, ma si ana agamalu e faupapa, ma eva i alofaaga malumaunu, e le sii soo, e le tausoga foi sona taofi, ae a malie lona loto, e susuuu lona tofi. Aue ua mumutu vanu ma le ala i le la, le tulifau na soo a ua vaeva, e moe i atutia le loto matau, e le tonu ne i faoa ala faasufigata. E talilia i peau o lalo, e levaleva le vasa ma savili, le ala lea e atugalu ai matagi i le tauta, ae tulili le tai, o Iesu e laolao ai peau. Faamaise le agaga o le Atua i le tina ma le fanau, aemaise le paia o aiga galua, uo ma e masani, o gafa o paolo, sausausema aua le aso fiafia le afioga ia Toleafoa. Faaiu atu, Toleafoa, o le a se sese o le pulega ia ma le kamupani nei i le tatou va nonofo ai, tatou mafuta, ia alofa faamagalo. Taofi mala lau malaga, maua sou nofoaga lelei i le lagi, ia aua le Atua ma lona finagalo. Soifua ma ia manuia le afiafi. Ou faafeiloai atu i o le sauniga o lenei foi ituaso i lau Susuga i le Taitai, faapea foi le mamalu ua aofia i lenei afiafi, lau Afioga i Toleafoa ma Toleafoa ma le tatou aiga i Fausaga, faapea foi lau Fetalaiga Manuleleua, o le Sao o le tatou aiga i Vaimoso ma o tatou aiga lua, aemaise le faafeagaiga ma le paia maualuga o le Ekalesia. Ia, leaga e le tele ni molimau taeao, o le ala lea ua taumafai e fai se molimau i lenei afiafi. A outou tagai i le polokalama lena e i ai, e i ai le mea o uso ma tuafafine. O le numera 1, o au lena. O lona uiga e leai lava se isi e tutusa ma lou aulelei lea e fua i le faanumera 1. Ou te fiafia e tau le igoa o Elia. Elia o le tuagane e toatasi o Sala i Savaii, matai ia Tauava, ma o le tagata lena lea na igoa ai Elia lea. O au foi, ou te le i ola lava i Fausaga, na ou ola i le aiga o lou tina i Savaii i Satualapai. Ma e tele ni taimi ma te mafuta ai ma lenei tagata o Elia, a o laitiiti mai lona soifua, aua faatoa ou iloa lava o au e le o se Savaii na ou matua. Ia, a o taimi tonu ia ua laulau le tupu o Elia. Gata mai lava i Fausaga, ia oo atu i Saaga, ia ma Savaii foi sa ola ai foi i isi taimi. O se tagata agamalu. Sa ou faapea lava au ia, aua i le tuputupu ae o Elia, e pei lava se afakasi. Ua outou tagai mai i ona tuafafine e papae, ae sili atu ona paepae Elia i aso o laitiiti. E tauegaega lona ulu, e faasasao lona tino. E leai lava se... Ou te iloa o le mea lea na se'e ai Pauliga, ona o le tagata o le matua aulelei lava, toe tino faafakasi. O lea foi e vaai atu i le matou lava fanau, o se tagata atamai, e 10 lelei galuega lea na i ai. O au, e tasi lava le galuega ou uma. A o Elia, 10 galuega. Faailoga o le tagata faamanuia i ai le Atua. Ona e le i alu Elia i se Iunivesite tele pei o le tele o tagata, a o galuega sa ono faia, o galuega lava a le tagata sa i Iunivesite. O le mea lea ou te talitonu ai i le upu, o le poto lava mai le Atua, e sili atu lava i lo le poto o le lalolagi lenei. O Elia e sao lelei lava le mea lea, na te aoaia i Sinamoga. Taimi uma ou te sau ai i Apia, e sao lelei le upu lea, e le se tagata tuli tagata, o se tagata e fiafia lava lona loto, aemaise lava au e sau mai Savaii. O a foi mea e fai i Savaii i matou aiga i Savaii, faamasinoga, o a lava mea, ou te vaai mai lava o latou. E latou e fia molimau, fia molimau i faamasinoga uma lava la e fai i Savaii. Ioe. Tagata e alofa, moni le alofa, aemaise lava au pe a ou sau e talatalanoa. O le isi mea ou te molimau ai, o lenei tagata o Elia, e inu pia i aso uma. Ou te iloa e tou te silafia uma, o se tagata o le ava, aso uma e inu ai. Ae o le mea ou te ofo ai, po o le a lava le oga o Elia, ae aumai loa se meaai a Pauliga ma le fanau o le a matou ai, Ia o au e le isi taimi e galo le lotu. A o Elia, se i fai le lotu, ia ona ta nofo lava lea. A le o na. O le uiga o le tala, e manatua e Elia le Atua. Leaga o le mea foi a ta o e galo uma lava na mea o lotu. A o Elia la e leai. Ou te molimau lava i lena, ma lotu ia e lotu afiafi, e fai lava lotu a Elia. Seiloga lava ua tumu mai le fale pe a omai foi faifeau nei, ona te i lava lea ua cancel lotu. A o Elia ma lana amio ma lana fanau, e fai lava latou lotu i afiafi. Tasi lena mea ou te molimau ai i le tagata lenei o Elia. O se tagata faaeaina, ina ua mai nonofo i Vaimoso ma faamatai e Manuleleua i le matai Faleagafulu i le pule i taua. Ia, o se tagata o lea lava e molimau le sao, tagata o si aiga, tagata e auau lava ia i Vaimoso ma lana fanau ma lona aiga. Ae ou te tatalo ia i ai se isi o le fanau a Elia e soo ia Elia. E le gata i le toa, e le se toa faavalevalea, a o le toa lelei, toa atiae, ia, ma le toa e taumafai e tuu aiga i luga, aua le tuu i lalo. Lona toa lena. O au na sua i Malua i le 89, ae te i ua ou le au. Luma mai o le 90 pea, ua ou faalogo mai ua sua e Elia. Lona faiaoga le faiaoga sa Papalii, o le tagata pito sili lava na poto i Savaii i na aso, le faifeau lea e i ai nei i mea tau malu. Ia ona ou tatalo lava lea, aua o le taimi lena e leai se isi o le aualii ia ua alu i Malua, a maua matutua lea e taumafai e o i Malua. Ia, faalogo mai lava lea ua sua. Ia ua ta fiafia atu lava pea, o uiga la o Elia e au. A ou sau ae fai mai Elia, ou te le au foi. Ou fai atu, ia ua lelei. Atonu lava e le o se ta... Fai mai loa le tala a Elia, tuai pea e i ai le latou mea, ta o taua e tausi tatou aiga. Ia ae te iloa ua sue Finilagi, ia o lea ua kili mea i le taamilosaga muamua. A lea na toe lelei lava i le taamilosaga lua. Ia lea la ua matua lelei ai lava Finilagi. Ia faatasi ma le anoano o faifeau lea e i ai, faafetai ia ma tau lea. Ia ma tau foi lea faatoa taunuu mai nei se i uma avatu se ava. Ia, o tele faifeau o le aiga, ae tasi le tagata na tupuga ai, a o le faifeau la lea e tanu i Sinamoga. A o lau molimau lea, e le pepelo. E i ai nai ona uiga faale-manuia, aemaise lava le mea lea o le ava, aemaise lava le mea lea o le ava. A o mea tau tamaitai, e leai la. Tasi lava lana mea na o Pauliga lea lava e tatao ai, lea ua alu, ua alu ai lava. Tailo la ia Pauliga pe toe fai se isi ana mea pe leai. A o lou talitonuga e leai leaga o lea foi e talavou Pauliga. Ae ou te molimau i uiga na o Elia. Elia. Ioe. Lea ua faaea e si o matou aiga i tua i le Toleafoa, o se tagata foi e mamalu ai le Toleafoa. Toe faaeaina Vaimoso, ia, ou te iloa e mitamita le sui usufono i lana matai lea, ona o se tagata e osi aiga foi. Ia, o le molimau lea, ae Pauliga ma le fanau, ia e le o toe faalogo mai le alii lea, ae tautuana ma outou, ia, vaai se isi e sau e, vaai le tama lea o Fausuaga e fai e faaauau le matafale a Elia i inei i le Ekalesia, ia ma sua i Malua aua e le iloa po o ia e au ae le au lona tama. Ia manuia lava le sauniga o le uso, ia Elia, ia na o Elia na ave ola i le lagi, a o oe la, lea ua e alu i le pusa. Manuia lau malaga uso, tatou feiloai i se taimi lata mai. Lea foi ua ou vaavaai atu, ua tau mai mai foi Amiga ia. Ia manuia le aso. Ia, muamua ona ou faatalofa i le Susuga i le Taitai, aemaise foi le susuga i faafeagaiga, i te i ua tou tau fesili, po o aisia loo matua e tūtū mai. O au, o le tinā o Paulina. Ou te fia sau fia fai sa'u molimau i le ma mafutaga ma lenei tagata o Toleafoa Elia, po o Puleitaua Elia. O le ma mafutaga ma Elia, ua leva. Na faaipoipoina loa ma si au tama o Paulina, ia amata loa ona ma mafuta. Ou te molimau, o ia o se tagata loto maualalo, o ia o se tagata alofa, e tausi matua, e toaga i le lotu. E tele foi ona tiute i totonu o le matou ekalesia i Siufaga, sa galue ai foi o ia i totonu i galuega e pei ona tofia ai. Fai o ia ma komiti o le alofa, komiti o le taulaga. O le mea lea ou te iloa ai, o ia o se tagata faamoemoeina, e loto maualalo, e loto alofa. Leai lava se mea ua gase i le matou nonofo ai ma Toleafoa Elia i totonu o le matou aiga, a o matou nonofo i Siufaga, i uso o Paulina, o ona tuagane, aemaise foi o maua o matua. Ia ona fai fai lea ua oo mai loa i Sinamoga, ua leai nisi o le aiga. Ia, o ia o se tagata sa nonofo uma ai lava lau fanau ma aooga. Ia lea la ua manuia, ia ona o le galuega lelei a Toleafoa. E leai lava faapea e faalogogata tamaiti, ae leai lava faapea e ote i ai Toleafoa. Tiga lava ona iloa le mea e le fetaui, ia ae nofonofo lava ma tilotilo i ai. Ia o le mea la ou te molimau, o ia o se tagata alofa, o ia o se tagata tausi matua, fai uso, fai tuafafine. Ia na ma nonofo ai ma le tama o le aiga, a o gasegase foi i ona mai, ia na ou vaaia lava le tu malosi o Toleafoa i le tausiga o le tama o le aiga. O le mea lea ou te molimau atu ai, o ia o se tagata fai matua, loto maualalo foi. O le taimi mulimuli lava na ma mafuta ai ma Toleafoa, na ou sau loa i Savaii i le aso tofi lava lea na alu ai lana malaga, ma feiloai loa. Faapea mai loa le tala a Paulina, Dad, o mama lea ua sau. Fai mai si ana tala ma taupulapula mai a o matou i ai lava ma si ona tuafafine o Meli. Mama, mama! Fai atu, ia malo lava Toleafoa, malo le onosai. O le mea la lea ou te iloa ai, o Toleafoa la na faatalitali atu lava se i ou sau, ia ona ma faamavae lelei lava lea. Lea la, faafetai Toleafoa mo galuega lelei mo matua Paulina, o lona aiga, ia aemaise foi o si au fanau na aooga ai. Ia manuia lau malaga, ia maua sou nofoaga mau i luga Ia o le a usu lau pese e faauma ai lau molimau. Oi luga lo uta mae o iai, lo uta mae o iai, a valaauina aluloa e nofo faatasi ai. Alu ia i le nuu paia, alu ia, alu i le nuu paia, a valaauina aluloa e nofo faatasi ai. Faafetai mo le avanoa. Ia manuia ala i lenei itula afiafi. Tofa soifua Toleafoa, manuia lau malaga. Ia, muamua ona ou faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou Faalapotopotoga i lenei itula. foi ona ou faatalofa atu i lau Susuga i le Taitai, faatalofa atu foi i le susuga i faafeagaiga ma outou faletua, le paia o le Ekalesia, aemaise foi le paia i aiga na lua. Ia o lea se i taumafai atu sina molimau puupuu ia le uso ia Elia, ia po o Puleitaua, ia po o Toleafoa, le afioga ia Toleafoa. Masalo o au a outou tagai i polokalame i le mea lena e i ai uso ma matuagane, tuafafine, ona e misi. O au o Aveau Niko Palamo, o Elia e ma te tuaoi. Ia na outou faafofoga i molimau a uso ma tuafafine e toatele. E faapena foi la i le matou pito e toatele foi. Ia ua o uma lava i fafo, ae tuu lava na maua ma Elia ma nai tuafafine e vaai le matou aiga. E i ai le upu foi lele faa-Samoa e le tau faafuluina le ie lelei. Sau lava le maa lelei ia e faapena lona lalelei. E faapena le uso lea. O le tausaga e 1984 po o le 85, na ma matai ai ma Elia i Vaimoso. Ua, o le nuu lenei o Vaimoso a outou silafia, e le se nuu sa tele ni matai. Na igoa matua lava Une ma Manulau'a, Tai'a ia ma Matua. Sa leai tele ni matai foi ia e tau nei o le Faleagafulu ma Leaogamalie. O le matou aiga la i Vaimoso lea e felalatai mai le sao o le aiga, e faaleai ni matai. Tasi loa lea o le manatu o le aiga, o le a fai ni matai o le Faleagafulu. Sue loa lea o nisi e matai. Na muamua la ave i le tupulaga lea e i ai la le tina o au ma le tina o Elia, ia ma le tuaa o le sao o le aiga, tupulaga lena. Fiu e sue nisi o le tupulaga lea e i ai lou tina ma Elia e sue ni matai o le aiga, lea la na faamatai ai loa maua ma Elia. O lona uiga, afai i se isi itu, maua isi matai matutua o le nuu lenei o Vaimoso, aua e le i, e oo foi la i le aiga. O le uiga o lau tala, na tautua mai lava Elia i le aiga lenei Vaimoso o laitiiti. Masalo pe matai Elia pe faatoa 24, 25 tausaga. Taimi lena na matai ai i le suafa lea Puleitaua. O matai muamua foi ia o le Faleagafulu lea e ese mai suafa ia o Tovale ma i totonu o le aiga lea o matou. O le nofo la matai a Elia i totonu, o se tagata e pei ona outou faafofoga, o se tagata e ese le tausi aiga. E le foi i se faalavelave, e le foi i se faalavelave. Po o le a le tele o faalavelave e tali lava i le... E i ai le taimi na oo o le a momoli ia... O le tagata foi, a fai sona faalavelave, e le talaia maia ia matou, e alu lava ia fai. Taimi sa o le a momoli ia Fililagi i faifeau, ua ou te i lava i lou vaai mai i le afiafi, ua tumu le fale o... aua e tuaoi lava maua ma Elia. Ia ou fai atu loa i le tai, se i tamoe atu lava se isi i o po o le a le mea lea e tupu. Ia, e tamoe atu loa, ae o ifo loa ma taavale a le vaega lea o le a o i o i Lalomauga e fai le tala. Taofi lelei lava le taavale i luma o le aualatele. Masalo e alu atu ai Faamanu, taofi lelei le taavale. O fea a outou o i ai? Ia, ae fai mai loa Elia, o lea o le a o e moli ia Fililagi. O tagata e faapena, ia, o a mea o maua i lena taimi sa taumafai e fesoasoani ia Elia. E sao lelei le molimau lea ia Elia i le mea lenei o le lotu, lotu i le afiafi. Ia aua ma te tauva ma Elia i le mea o le fai o le lotu i le afiafi. E a foi, o Elia, po o le a le aso, e fai lava le lotu. E tele lava la ina, aua ia a outou tagai nei foi i uta e fai lava sina tele o le malae lea i luma o le fale o Elia ma lou fale. E tele lava la taimi ou te lifo fai nai exercise foi tata atu, faalogo atu ua ta mai le, ua usu mai le pese a Pauline ma le fanau. Ia ou laalaa loa lea i le fale. Ia i se taimi e fai le lotu, i isi taimi e faalogologo i le lotu a Elia la e fai mai ma lotu atu ai lava. Ia e i ai la le isi afiafi ua lata mai nei lava, o la e faifai lava au mea i luma ae ou faalogo atu ua tale mai ia, aua o lona mai lena, tale lava i taimi uma, tale, ia ou savalivali loa i ai. E ese le le malosi o le tagata lenei o Elia. Ma a outou tagai i ai, ailoga e i ai se isi o outou e fia maua i le gasegase lea. E fai o le le mafai ona tu i luga o le vaivai, a o le tautala e le taitai vaivai, malosi o le leo. Ona fai mai lea o lau tu o le a ou alu ae fai mai, e i ai se mea e te manao ai? Fai mai, i, aumai se ta i'a, aumai se ta i'a tele lava se i vaai le aualii ia i le... Ia, o le mafutaga lena ma Elia. O se tagata e i ai isi matai o le matou aiga ua gasegase foi, e le o i inei sa matou matai faatasi. Ia, a fai la ia faalavelave a le matou aiga, ia, pe afai o i Sinamoga pe fai foi i le vaitaimi lea, matau la, na o matou ia e matai. Ia ona autilo loa lea, po o ai lea o le a faia le upu i o i se mea o le a tupu. Ia, o au foi i lena vaitaimi, ia, e le iloa lava fai na mea faamatai faapena i le toatele. Ia o Toleafoa lava, o Kuleitaua lava e tilotilo mai lava, e fiu lava e tilotilo mai, ae o la e le tilotilo e alu oe e fai le ta tala. E faapena ia Toleafoa. I le aso lenei, le afiafi lenei, amuia Toleafoa ua molimau i ai se tina o sona toalua. Aua ou te vaai atu i le aualii ia e nonofo mai, ailoga e sau se tina o se toalua e molimau ai. Ae faafetai, mea lea e iloa ai mea o le tagata tausi aiga. O le faamaoniga lea o le mea o le tagata e tausi aiga, sau lava le tina o si ona toalua e pese atu i luga i i, ona o le tausi aiga o Toleafoa. E manatua ai pea ia Elia. E pei ona saunoa ia le uso matua ia Mataia, a tou tagai i le polokalame, 10 lelei galuega, ae leai ni tamai galuega. Faalatalata ina uma le soifua o Elia a tou agai i le polokalame, na pule ai i le atinae a le Ekalesia i o i Malua. Luga ifo o le galuega lena, sa faigaluega ai Elia i le Women in Business. Sa faigaluega ai Elia. O Elia la, pei o ia sa amataina le faiga o le suauu foi lea e tau nei o le organic oil i i le vaega lea o le Women, pei o ia na amata. Sau loa ua alu i o i le Ekalesia, ma talanoa i mea ia o popo, fai mai o le matua tele lava o le tonaaniu a le Ekalesia. Ma talanoa fai ke iloa la, alu la e fai ai le mea lea o le suauu lea. Alu la e fai ai i ina se i vaai lava la le Ekalesia i le mea lea e alu atu. Ou te le iloa la pe na fai pe leai, faalogo na fai, ae o se tagata e ese le sogasoga. A tou tagai i galuega ia, amata mai lava i le leoleo, faigaluega i le Ofisa o Loia, faigaluega i le Ofisa o Insurance, faigaluega i le Ofisa o le Westlake, faigaluega i le Ofisa o le Ekalesia, faigaluega i le Ofisa e fesoasoani tai pei o le molimau le uso lea na molimau atu nei. E leai se tagata e oge galuega. E tatou e pei ona saunoa matai, tasi lava lua galuega e fiu e toe sue se isi galuega. A o le mea lea e iloa ai mo le tagata e tausi aiga. Ou te iloa o le faamanuiaga lea a le Atua ia Puleitaua ia po o Toleafoa foi, Pauline ma le fanau. Aua e pei ona molimau nisi, o le aiga lea, aiga lea o matou, o se aiga faifeau. Tele tagata e o i le galuega. O Elia la, o ia e tua uma mai i ai, aua e pei ona outou silasila mai i le susuga ia Faafetai, o sa matou o le faatasi ifo lava. O au o lou tina ia le uso o le tina o Elia, e tau lava e cousins, ae tau lava e matou ia o le auso, ia Sala ma lou tina. Ia lea na i ai le matou mafutaga lea ma le vaega lea. Ia e le umi sau molimau nei te i, o lea foi e leai sau pese leaga e leaga lou leo. Ia atonu e i ai se taimi ona omai lea o nisi o le vaega ia e usi a latou pese. Ae e momoli lau faafetai ia Elia i le tausiaiga. Atonu e i ai se taimi ona fai foi lea o se molimau a le sao o le aiga po o se taimi e uiga i le tautua. Aua a outou faafogafoga mai nei, ua leva tele ona tautua. Ou te le iloa po o le a le taimi na matai ai e Toleafoa ia Elia. A o le taimi lea na matai ai i Vaimoso, e matai Elia i Vaimoso, masalo pe na o se toasefulu ni matai Vaimoso i ai i le taimi lea, i le nofoaga lea i Vaimoso. O lea faatoa amata nei ona toe fai ia matai ia o le Faleagafulu. O lona uiga, o se tagata ua loa lana tautua, ua afu lana tautua i totonu o le aiga. Ia e momoli foi le faafetai ia Pauline, faafetai Pauline ma le fanau. Ia e faamanuia lava le Atua ia oe le tina ma le aiga i lou, aua e i ai lava le upu foi lele, o le mea e i ai se tama lelei, ia o tua atu, ia la e tuu mai ai le tina e sili atu ona lelei. Ia faamanuia le Atua i lenei aso i le sauniga. Ia faamanuia foi le Atua i lau Susuga i le Taitai aemaise ia susuga i faafeagaiga. Ia atonu foi e alofa le Atua e maua se nofoaga lelei, aua ou te talitonu lava, ia, maua le nofoaga lelei o si ou uso i luma o le Malo o le Atua. Ia manuia lenei aso, faafetai lava mo le avanoa. Ia, ou te muamua ona ou faatulou atu ma faafeiloai atu i lau Susuga i le Taitai o le Sauniga. Ia, e faatulou foi ma faatalofa atu i le paia o le malu i lenei itula o le afiafi. Ia, e tulai foi e fia fai se molimau, ia aua foi le uso ua taoto mai. Ia, masalo o lena ua outou faafofoga i le molimau na se i uma atu nei, ia, outou silafia ai le tausaga na faamatai ai e le foi sa tulai mai ma tausia le matou aiga i le tofa ia Manuleleua Asiata Fouvale. Ia, o ia lena sa faia matai ia na matai ai le tama lea ma le uso ia Veau lea faatoa maea atu. Ia, a o le taimi nei, ia o au lea ua tulai mai foi e fai ma sui o le foi sa tausia le aiga i lena vaitau. Ia, e molimau lava foi le matou nonofo ai i lenei vaitaimi ma le tofa foi ia Puletaua, ia tulou foi lona suafa Toleafoa. Ia o Puletaua, ia e moni lava le tele o molimau o Toleafoa o se tagata e tausinuu, tausi aiga, tausi ekalesia. E molimau atu aua o totonu lava o le matou aiga, ia, e i ai ni faalavelave e tutupu mai totonu o le matou aiga, ia e alu lava le talaiga. Tele pe itiiti, ia e le misi lava Puletaua i a matou saoga e fai. Aua e pei lava e sao o Puletaua lava ma le tofa ia Aveau lea na maea atu nei, ia pei o latou ia o matai matutua ia lea ua i ai nei i totonu o le matou aiga. Ia o le tele lava la o matou faalavelave, ia pei o laua ia a ou leai, ia o latou ia e taupulea le faalavelave i totonu o le matou aiga i le tulaga o faalavelave ma mea faapena. Ia e faapena lava ona faatino e i latou nei. Ia, e moni foi i tulaga foi o galuega, ia e sao lelei lava. Tilotilo i ai i le pepa e ese le tele o matata e taligia ai le tofa ia Puletaua. Ia, e ese foi lana ia tulai mai i ana ia galuega, aua o au ia ou te molimau lava, o le tagata foi ia e ese le talimanao. O se mea ta te fai atu ai, e le mafai lava ona le faatinoina e Puletaua. Ou te molimau atu au ia, aua o vaitaimi ia o i ai Puletaua i o i le atinae, ou te vaai mai loa Puletaua ua ou alu atu loa Puletaua alu atu e aumai ni popo e fafaga ai au puaa se i tulou. Ia aua o le mea lava lena ou te alu ai i o i Malua, pe faatolu ea ona ou alu o sau ma popo. Ia peitai ane, ua ou faalogo ua le toe i ai Puletaua, ia ua uma ifo ma lou toe alu e aumai ni popo. O se tagata e ese le taligia i galuega. Ae pei lava ona ou fai atu, o Puletaua foi o le isi tagata e ese le talimanao. Ou alu atu i le isi aso na ia Puletaua e sue i o au faigaluega i o i le fale suauu la lea e taua e se tasi o molimau. Alu atu loa maua Puletaua, ou fai atu, Puletaua, e i ai le mea lea ua ou sau ai ia oe. Ia tailo ia pe e te talia ae ou te lagona lava e mafai leaga o lea ou te iloaina o oe lava o se tagata e talimanao. Fai mai Puletaua, o le a le mea? E i ai lau loan lea e fia faia, o lea e tau sue se tagata e faamaonia. Ia ae tou silafia, o mea ia e seasea maua se isi e talia lau manao. Ia ae na fai mai lava le tofa ia Puletaua, fai mai, ia ua lelei, o lea o le a... Ia pe faatolu ea ona ou fai loan e faamaonia lava e le tofa nei ia Puletaua. O le mea la lea ou te molimau au ia e ese le talimanao o lenei uso i totonu o le matou aiga aemaise foi o tulaga o ana galuega. Ia, o le molimau foi ia i le tulaga i se molimau a se tagata foi e agamalie, e le o se tagata foi na le fitivale, e faifaimalie ana mea e le o se tagata foi, ae o se tagata foi e faimeamalie, e moni ai le saunoaga. E i ai isi matai o le matou aiga sa fai le latou faafaletui. A sau nei le alii lea o Puletaua i Vaimoso i le isi aualii ia, aua e pei lava o i le fale o le alii lea i Vaimoso, lea e i tua atu lava, o i lava e fai ai le faafaletui a le aualii ia e toalua. Ia, fai lava latou tausuaga foi ia i le latou foi lava tulaga lea ua i ai le latou soifuaga ua matutua. Ia, e fai lava latou tausuaga foi ia ua fai mai, ia, e maki le isi, fai mai, ia, o oe lava e te muamua e alu. E maki le isi, fai mai, leai e le o au o oe. E faapena lava ona fai ma femakimaiga ai latou tausuaga foi ia. Ia, ae peitai ane, ia, faamalie atu alii Puletaua ua e faiaina i tou matematega ma le aualii ia. Lea toeitiiti lava tou tutusa, toeitiiti lava tou tutusa aua o le masina lea na tea atu nei na tu'u ai foi le Malo i le usugafono a le isi la toeaina lea ou te fai atu ai lea e nofo foi gauta i Sinamoga e pito mai lona fale. Ia, a o le isi alii, ia, o la foi ua taoto ua le iloa po o le a le tulaga la e i ai. Ae toeitiiti lava ou fai atu toeitiiti lava tutusa le aualii ia e toatolu. Ia ae pei ua faiaina le peki a le Pule, ia malie ia alii Puletaua po o lava le finagalo o le Atua i le faitoatasi a le Atua i le soifua ma le ola. Ia a o le mea e sili ai ona ou fiafia, ia ua valaau le Atua ia te oe, ia a o lea ua tulai mai si ou alo lea ua na faamatai nei i tatou matai ia. Ia masalo o ia lea o le a fai ma sui o oe i totonu o le tatou aiga e kapa atu i ai matou nei matutua, ia aua foi ni faalavelave a le tatou aiga. O le mea la lea, ia o lea foi e faafofoga mai le alii lea o Tauiliili, ia e solisoli mulivae ai i galuega a le toeaina nei i totonu o le tatou aiga i tulaga faamatai i mea e fai. Ia e mulimuli ai pea pei ona fai e si ou tuaa. Ia, faamulimuli atu sau molimau aua sa tatau ona muamua atu le vaega lea, ina ua toe manatua mai ona ua tea mai Puletaua i tua ma le falemai i le taimi na ave muamua ai i le maota gasegase. Ou alu atu gauta e asi ae fai mai ua tea mai tua ua leai se togafiti e fai i ai. A o le vaitaimi tonu lava lena o le pauga vevela lena o le faamai lea o le Koviti. Sa poloka mea o femalagaaiga ua faigata ona o nisi i fafo. Ou fai atu, o le a alii Puletaua se fuafuaga i sou… E te le manao e ave oe i fafo? Ave oe i fafo e togafiti ai lou ma'iga leaga pe afai ua fai mai le fomai e leai se togafiti e toe faia. Ae fai mai Puletaua fai mai, e leai, o lea lava ou te malosi lava. Aua pei o le taimi lena e la e ma'i, ae pule lava ia i le taimi pe a maua lava lona malosi ua alu e faigaluega, ae a leai foi ua malolo. E pule lava ia i le aso pe a pe o la e, a o le tala foi lena a Puletaua fai mai e leai ona ia le manao i fafo. Ou fai atu, ia a e manao e ave oe i fafo, e faigofie lava ia ma le isi. Ia, taimi ia o la e matua poloka lava femalagaaiga a vaa e le mafai ona toe ave se isi i fafo i le taimi lenei ua le mafai ona femalagaaiga. Ia ona onosai lava lea o si toeaina, ia peitai ane, ia ua le mafai lava ua sau lava le ma'i latou ia. O le mea la lea, Puletaua, ia faamanuia atu ia manuia lau malaga. Ia faatalitali mai aua pe o fea lava le mea matou te feoai solo ai ma matou fiafia solo, ia e matou te oo atu lava i le tulaga lena ua e i ai. Ia manuia lau malaga, faafetai lava mo le avanoa. tagai mai le api lea, e uma loa lau molimau ia ua uma foi le tatou sauniga. Pe ana le senoa le oti, semanu o lea e mafana le matou mafutaga ma le tuagane ia Elia. Ou te faatalofa atu i lau susuga i le Taitai o le Sauniga, le paia ma le mamalu o le Ekalesia i Fugalei nei, aemaise foi aiga na lua. O Elia o lou tausoga, pei ona saunoa lou tuagane lea e le i leva atu nei na uma lana molimau. O lou tausoga i totonu o le matou aiga, e ese le toatele, cousins o aunties o uncles, tama o le tina o le uso o le toatele ia. So therefore I call him my brother. Na amata le ma mafutaga ma Elia ina ua ou foi mai Niu Sila po o le 1976. O le taimi lea o le talavou, o le taimi lea o lea e fealuai ma le ie solosolo ma le olomu'u. I aso na e seasea foi fai ni sikeili o ni ofu e paki ea po o a tauga o ofu ai ua masani ai nei le tupulaga i lenei vaitaimi. O le taimi o fai lou faleoloa, e i ai le masaga a Elia o Roma ma Rima. E tuli mai lava la e Elia se isi o le masaga lea. O le faatau lava la e tuli mai ai, a le o le fagupia pepa sikaleti, ae leai se meaai faataua. Ona ou fai atu loa lea i le masaga, alu la e fai ia Elia, e manao e aitalafu, e le manao e leai se tupe e faatau ai. Fai ia Elia, o mea uma lava e mafai ona aitalafu o lou faleoloa, a o le pia ma le sikaleti, e sa i lau Tulafono. E le i leva ae ou vaai atu ua laalaa mai Elia. Se ou te ofo ia te oe. Ka asiasi fagu se i ua alu foi le leva o le aso. Ia e tauanau tauanau lava, ave le fagupia a lana susuga lea. A o faigaluega Elia i le agriculture, na ou faalogo lava o fai la taupulepulega, fai la plans ma le isi ona uncle lea sa taua nei le sao o le matou aiga o Olomalu. Fai si toeaina, alu e fai se tapa i o i Palauli. A lea la ua alu atu ma ni povi e tuu le tapa. Alu loa si toeaina faapa uma oka. Masalo ai pe ia tailo i ai ae pe uma ata faalogologo atu pe 50 eka lea na o faapa, ae faatali lea alu atu ma povi. Faatali faatali ae alu atu le loli, ia na o fai misiluki lava la e avatu ae leai ni povi. O le tagata lea e agamalie tele lava ma ana faiga. Ia, uma foi lea i ina ae sau faigaluega i le mea lea a le Malua lea le development section a le EFKS. Sau loa ou fai atu, ua ou faalogo o oe la ua e pule i o i le atinae a Malua. Fai mai, oi ae a? E sekia galuega a lau tama. Ou fai atu, vaai la, ou te manao la ni au uta popo i vaiaso uma lava. Mai aua e te popole, e fia le tau? $20. E oo mai i le taimi lenei, e leai ma se uta popo na aumaia. Ia, o uiga agamalie na o si ou tuagane lea o Elia, e faagalogata ia ia te au. Na ou nofonofo ai i le isi aso pe ua 2 nei masina talu ai, ae te i ua tu mai le isi ou tuagane laitiiti lena. Lusa, o e iloa ua le iloa e Elia se mea? Ou fai atu, e a? Ae ua tatau ona e alu e vaai o Elia la ua faamanava i le okesene. Ou alu loa. Ae ua ou te i lou alu atu, e leai ma se fagu okesene la e saofai mai Elia i luga o lona moega. Ia, na ona ou malu atu lava ou fai atu, oi fai mai foi o oe alii ua toeitiiti e oti. Fai mai, a, leai, o lea e alofa lava Iesu ia te au. Ia, ou fai atu loa ia Pauline, o a ia auga o le mai o Elia? Fai mai, ia, na e silafia e lou tuagane auga o lona mai. E fiu foi e fai atu i ai e vaai se specialist ma na mea, ae fai mai e leai. Ou fai atu loa, Elia, manaia ae tatou o e vaai se specialist. Fai mai le tali a Elia, e leai, ua uma. A lea ua i ai lou specialist. Ou fai atu loa, manaia la ae tau mai le igoa aua o lea ou te fia alu e vaai. Ae fai mai le tali a Elia, e te le iloa lava lau specialist, se o Jesus. A, talofa e ia Elia. Ia, o lea la ua faatali mai nei lau specialist ia oe i le taimi e te taunuu atu ai, lea ua uma ona tapena mai le fale auro pei lava o le lanu o le ie lena e ufiufi ai lau pusa e te faamaepaepa mai ai e faatalitali ai matou po o a ituaiga fale ia o le a ave i ai matou i taimi matou te tuvae atu ai i le Nofoalii paia o le Alii. Ae le i uma la lau leaga ua vela foi le fala ma o lea sa fai sina tuai mai, te i ua ou toe fai atua se molimau ua uma ona fai e se isi, ae o le a faaiu atu lau molimau i lau pese. O le pese lea na tusia e lou grandmother o Eseta Lameta Palamo i le taimi o le a ua maliu ai si ana tama teine e toatasi i le falemai i Motootua. E maliu le teine masalo pe faatoa 7 ona tausaga. Na fatu ai lea e le loomatua le pese lea, lea ua pepese ai nei Samoa, ma ua ou faalogologo atu pei ua ese le tagata lea ua taua o ia na tusia le pese, ae leai, o lou grandmother na tusia le pese. Ia, o le pese la lea e faapea: Moomooga sa molia i talosaga, Ta nonofo faatasi lenei olaga, A o lenei ua valaauina oe. E Ieova lo taua leoleo mamoe. Musu e, fo'i atu ma le tagi, Matua ma aiga o lo o faatali, o lo o faatali ua valaauina nei oe le tupu i le lagi. O lau penina, o oe lau pele tasi. Ia manuia lau malaga Elia, ma lou faaaloalo lava, faafetai. Ia e tulai ma le faaeteete, tautala foi ma le ava tele i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, ia ma te tulai atu ai ma te fia molimauina foi le alofa o le Atua e auala i lana auauna nei mo i matou. Ia, e faatalofa atu ai i le paia ua ee nei, le susu o le Susuga i le Taitai, ia ma le aufaigaluega paia a le Atua. Faatalofa atu i aiga, uo ma e masani ua mafai ona molimauina le aso fiafia o si o matou tama nei ia Toleafoa. Ia, faavae se manatu e faapea mai le Faaaliga e 14 fuaiupu e 13 e faapea, Na ou faalogo foi i le leo mai le lagi ua faapea mai ia te au, Ia e tusi, Amuia e ua oti, o e ua oti, oi le Alii, e amata i nei ona po, o lea lava ua fetalai mai ai le Agaga, ina ia latou malōlō i a latou galuega tiga, auā foi o a latou galuega foi e mulimuli ia te i latou. Ia, o nisi nei o fua o galuega a lenei tama, mo le silafia, lea e i ai matou. Ia, ua faigaluega uma matou ona o le lelei, o le isi sitepu lea na matou mei mai ai le matou aiga mai Savaii, lea sa matou taunuu mai ai, ia ma faaauau a matou aoaoga ia Toleafoa. Ia o matou la, o se fanau tausi a Toleafoa i tausaga ua tea, a o matou nofo aoga ai ma faigaluega ai i nisi. E toaono la matou, ua le mafai ona paau mai le isi toalua, le uso ia Savali ma le tuagana ia Mosa o lo o i fafo, ia ma le isi toalua o lo o fesoasoani atu i uta i o. Ae sa tausi lava ma faafailele i lenei lima e tasi la matou nonofo ai i Upolu nei, a o i ai aoaoga. Ia e fai si tele o lea fuainumera pe a fua i ai i totonu o aiga, faatasi ai ma le fanau a Toleafoa, oka oka se aiga i Natoatele, ae maeu le alofa o le Atua e ala i lana auauna. Si o matou tamā nei ia Toleafoa, sa tausi lava i matou, e leai ma se aso e faaletonu ai se tausiga. Mo le silafia e nisi, o matou, matou, ia o le matou aunty o Paulina, ae peitai, o le matou mafutaga ma le matou tama ia Toleafoa, e sili atu ona mafanafana le matou mafutaga ma Toleafoa nai lo le matou aunty. Ona o Toleafoa, o se tagata e open, e faasoa, faasoa le tele o taimi. Taimi e vaai mai ai o faaletonu, pe nofonofo atu se isi ua le aoga, e sau e fesili, oo se afiafi e fesili ia matou pe aisea, e tatau lava ona uma ifo le aso ua uma ona fofoe Toleafoa. A faapea o se tamaitiiti sa tuli e le aoga, e sau Toleafoa taitai le tamaitiiti i le taeao, ave i le aoga, toe faaae le aoga. Leai ma se isi sa faaletonu. Ia, o le e tele ni galuega, tele ni galuega alofa a Toleafoa sa fai mo i matou. Ae o le a taumafai pea e tau faapuupuu atu. Ia, o le amataga o le matou mafutaga ma si o matou tama sa amata mai Savaii i le matou aiga i Siufaga i Faga. Ia, e pei ona silafia e matua ia le ulumatua Fasuana, Toleafoa ia matou, lea e i ai ia Fasuaga, ia e matua ia matou i matou tausoga ia e matou augatupulaga. Ia e lona uiga, e matou te feola mai, ua tama matua Toleafoa i totonu o le matou aiga. Ia, o Toleafoa, o le mea muamua, o totonu o le matou aiga i Savaii, o se aiga e toatele. Ae o Toleafoa, o se pele i totonu o le matou aiga, ona e pele ia i si o matou tama matua ua faiilagi foi le folauga, ia ma si o matou tina matua nei. O le pele lea i totonu o le matou aiga, ona e na o le toalua le fanau teine a le toeaina ma le olomatua, o le ala foi lea e pele ai Toleafoa i totonu o le matou aiga. E leai ma se feau a Toleafoa e faia i totonu o le matou aiga, e fai faapepe lava e le matou aiga Toleafoa. E le, e pei ona silafia, e toatele le fanau a le toeaina ma le olomatua, ae o si o matou, o matou tina, pei o meafaigaluega ia i totonu o le matou aiga e aumai ai le isi atoa lelei le vaiaso, o i tua lava i le tunoa, ae nofonofo lava Toleafoa i totonu o le fale, leai ma se feau Toleafoa. E move mai lava Toleafoa i inei i Sinamoga, e le i oo lava Toleafoa ona o le pele lea a nai o matou matua. So afai o le pele lea a matou matua, ia e lona uiga, ia o le pele foi lea mai sitepu 2 ma le sitepu 3, o le pele lava i totonu o le matou aiga Toleafoa. Ia o le mea lona lua sa mafuta ai Savaii ia Toleafoa, o ia o se faiaoga sasa. O se faiaoga sasa e matuai lelei faamaoni lava. O le tala sao lava, o Toleafoa, a faapea e fai Toleafoa ma le tama o le ata, o le tama lava o le ata. A fai foi o le sifi o le ata, o le sifi lava o le ata. A faakege foi, o le matua kege lava o le ata o le tamaloa, matua talenia. O le matua talenia ia o le matou tama nei. Faafetai i le Atua ona o si o matou tama sa faataleni e le Atua, ae sa faasoa ia matou. Ia e le i muta, e le i muta i Savaii le galuega a Toleafoa lea faafaiaoga sasa. Sa mau i Sinamoga, ae i ai la le avanoa e tuu mai i le au Apia pe a o atu i Savaii. A o atu i Savaii, e i ai lava le avanoa i loto o tamaiti e tuu mai ai le avanoa ia matou i le au Apia. Ia pei la o Toleafoa, e o uma ai lava tamaiti o le au Apia e fai le latou skit aua le faamoemoe lea le o atu i Savaii. Ae o la e foi e expect mai e tagata la i Savaii, mautinoa lava le mea matua matautia lea o le a omai mai Apia, leaga o Toleafoa lea o le a fai. Aua foi o Toleafoa, a fai nei se tala, e oo i loka maiki, e uma ifo se loka maiki ua matuai tagi lava se toeaina ma se olomatua pe a uma lana polokalame lea i le Aso Sa le lotu tamaiti. E faafetai ai i le Atua ona o si o matou tama, a o le matou mafutaga, le matou nofo aoga i inei i Upolu, O le matua tausi lava e leai ma se leo, e le o se tagata e tautala, e le o se tagata e ita. Na o Pauliga e ita ia makou, ae le taitai ona matou popole ai, aua e sau lava Toleafoa fai mai, a, alu ia e fai au galuega na, e leai lava se mea e te lotea ai fua tamaiti, ia tuu ai pea. Ia, e fai ai lava laua ma Toleafoa, e uma ifo lava, ia ua toe ataata le loomatua ia matou, ia toe fofo foi matou, ia toe lelei matou aiga. Ia, ae ua le mafai ona auai mai isi matou au uso ma tuagane, ona o lo o tuatuagia, ae o lo o momoli mai alofaaga tama Toleafoa, o Savali ma Mose, ia Rosalina, ia aemaise ai Luisa, ia ua le mafai ona auai mai ona o nisi o fuafuaga, ae o lo o momoli mai alofaaga tele mo oe, ia manuia lau malaga. Ae se i faauma atu i le molimau faa-Niu Sila lea, ia i le lua mafutaga foi, ia faafetai mo le avanoa. Muamua lava ou te faatalofa atu i lau Susuga i le Taitai faapea le susuga i le faafeagaiga ia Tau. I lenei itula i lenei afiafi ua vevela falefala ua umi foi. Ua lasa pouliga le fiafia foi pe a umi. Ia o le a taumafai atu e faapuupuu. Toleafoa, faafetai mo mea uma sa e faia i totonu o tatou aiga i siufaga e uma mai. Pe afifio mai ai afioga ia Vaafusuaga. Lenei itula Toleafoa, taimi foi e te malaga mai ai o Niu Sila po o sau nei i Samoa ma le aofiso, o oe ma Uasa, faatali maua pe a matou mai mai Niu Sila. E le galo lou alofa, le galo foi lou agalelei i totonu o tatou aiga. E i ai si ou tala puupuu lea i o totonu o siufaga, pe a o uso foi ia e i ai le afiso Suka ma Lelei ma Lefaga ma nisi o matou tama, e i ai ma Vaafusuaga talitonu. Pe a fai mea ia o evaga, tafafao i totonu o matou aiga i uma mai. Pe a fai vevesi, pe a fai vevesi toagaupu foi ie, ia, e le alu atu le aofiso, e le alu atu isi o vaega faatoa le mea lea, na o Toleafoa lava. E alu atu lava ia faatoa mea ia la e vevesi latou ia. E le galo i totonu o matou loto ma matou mafaufau. A o lenei itula, o le a faamavae atu ia te oe si ou tama, lau pese lea na ou usu atu. O au pe to le lelei lou leo, a o lea ua ou taumafai atu. Faafetai lau Susuga Taitai, faamalulu atu foi pe a umi sau tala. Lou Alii ua faafetai. Thank you. Toleafoa, ia manuia lau malaga, alofa atu i tatou tama ia Vaafusuaga Pata. Soifua. Paia lasilasi o lenei afiafi i le malumalu, suafa manumalo o lo tatou Alii. E faatalofa atu foi i susuga i faafeagaiga nei, lau susuga i le Taitai, aemaise foi le paia i aiga lua. E faamalulu atu pe afai ua ou solivale ae ua feagai lo outou aiga ma molimau o lenei afiafi. Ia ona e tau tuli lava le taimi ne i te i ua pule mai le Taitai, ae se i taumafai atu se molimau o le matou mafutaga i totonu o lenei Ekalesia. E i ai se taimi ona faalautele lea i le susuga i le faafeagaiga i le aso a taeao, ae le mafai foi ona ma nofonofo ona e taua le faalogologo foi ma le totoa i le matagofie o molimau, e le gata i uso ma tuafafine, ae tainane o paia i uo ma aiga. Masalo e le i atoa se 10 tausaga o le matou mafutaga faale tagata faale-Ekalesia i totonu o le Ekalesia lenei. O lea e manatua masalo ae le o le 2015 po o le 2014 ina ua fai le matou le isi Aso Sa ina ua matou teetee, ua i ai le tagata fou ua usu mai i totonu o le malumalu lenei. E le gata o lona pelau e paepae-sisina, a o ona foliga laulelei aemaise o ona foliga paia. Ia, ua uma le sauniga i lena Aso Sa, ona matou faatalofa lea. Sa galo ia i matou, o le susuga ia Elia, o le isi lea toe tagata sa matou mafuta i Fugalei i aso ia a o matou talavou. O le mea tonu lava lea o lo o tu ai le fale o le supamaketi o Hana, sa nofo ai Elia ma nisi o ona tei a o aoga i Sanele. Peitai ua manaia lena Aso Sa, ua te i ua matou toe mafuta. Ia ona matou talatalanoa lea, pe i ai se mafuaaga ua afea ai lenei Ekalesia e Lana Afioga, ia po ua valaau le Atua e asiasi mai matou te failotu. Peitai na tali fiafia o ia, e i ai se taimi ma se itula ona matou toe feiloai lea. Uma lena vaiaso, le isi vaiaso, peitai ina ua fai le filifiliga a le Ekalesia i le masina na sosoo ai, a o soifua pea le susuga i le faafeagaiga. E le mafai ona galo le alo foi o se tasi o le tatou nuu i Vaimoso le afioga i le susuga ia Maselino Sului, ia o ia lena lea sa tau mai i ai le afioga i le tiakono. Ia, taape le sauniga i lena Aso Sa. O le mea e malie ai, o le tagata ua sau, sau ma le loto. Ia, o le fesili muamua lava na fesili ai le faifeau i lena Aso Sa, ia le tatou Ekalesia, toe tasi lava le mataupu lea, ia a o le o alaala mai Toleafoa i le la itu ae le i suafa lena i le Toleafoa. Ia, ma o lea ou te valaau atu ai i le afioga i le tiakono e tusa ma le molimau o lenei Aso Sa ona o lea e fai le filifiliga a le Ekalesia, ia pe i ai se mea o finagalo ai. Ia ua matou teetee i le tu a Toleafoa i le matou faiga filifiliga o faapea mai, ou tu atu au nei, o le a ou Ekalesia i le Ekalesia i Fugalei ma le faaaloalo. E le i faia se fesili a le Ekalesia pe talia. A ua susu mai lava Toleafoa po o Puletuu, a omai atoa lava o ia i totonu o le Ekalesia lenei. Ia ona fesili lea o le faafeagaiga i le Ekalesia i le Aso Sa, pe talia le valaau mai o le afioga i le tiakono. Ia e leai se isi e le i taliaina, ia aua foi o lea ua maua le isi a matou tiakono faaopoopo i totonu o si a matou Ekalesia. Ia ona matou mafuta ai lea, muliai, ia, ua auai mai le faletua ia Pauline ia ma nisi o le fanau. Ia na oo mai foi i lenei afiafi, ia lea ua outou molimau i le taua ma le galuega faaauau ia o le tama ia Toleafoa. Ia e i ai uiga malie o le tama, moni lelei ma faamaoni a outou saunoaga, leai se vaega o sasi po o sese. O ona uiga faaali i totonu o lo outou aiga, o le uiga foi lena o lea e faaali i totonu o le Ekalesia lenei. O ona uiga malie. O ona uiga tauagafau e faaaloalo. Uma le Aso Sa lena e oo i le faaiuga o le tausaga, ia atonu e le mafai ona outou talitonu pe a faapea atu sau faamatalaga. E faapefea ona tofi se tagata fou i totonu o se Ekalesia e avea ma se Sui Taitaifono? Ioe, o le mea lena sa faatino i le faaiuga o le tausaga lea na ofi mai ai Toleafoa i totonu o le Ekalesia lenei. Ina ua fai a matou tofiga aua e masani le Ekalesia lenei e uma loa le faaiuga o le tausaga ona fai foi lea o suiga o tofiga. Tasi aoao o le Ekalesia, Toleafoa, afio mai e fai oe ma Sui Taitaifono. E i ai le mafuaaga. O le musumusuga faapena faatama i le Agaga Paia i le Ekalesia lenei, faapea o Toleafoa o le tagata matua. A oo ina saunoa pe tautala Toleafoa, e ogo malie i le faalogo. O ana upu e lafo mai, lafo mai o le tama alofa, pei ona outou molimau. O lea foi e molimau mai le matou Ekalesia. O le ala foi lena ua tulai atu ai foi, ia, ne i uma lenei afiafi, ae ou fia faafofoga paia e aiga lua uo ma e masani, o le a se molimau a matou o le Ekalesia. Ia tulou le matou faafeagaiga. 2018, saausi le matou feagaiga ma le susuga ia Komisi Samuelu, o le susuga foi ia Toleafoa po o le afioga ia Toleafoa, o ia lea lea sa taulamua e momoli le valaauina o le susuga i le faafeagaiga. O ana galuega mulimuli ia, o lea e matauina i totonu o le Ekalesia lenei. O ia o se tama e taitai le Ekalesia i tulaga uma, e faapena foi faalogo i ai le Ekalesia. E fesili ai le Ekalesia, e ui lava ia i matou ua leva ona matou i inei, ae a saili le finagalo o mafutaga a tina, e faatali lava seia sau Toleafoa. E ese foi le taua. Ia, ona o valaauina mai e le Atua, e le mo le tagata, ia ae mo le mafutaga faakerisiano. O le ala foi la lena e ese foi le fiafia, e fai atu ai se molimau a o matou mafuta ma le susuga i le afioga i le Tiakono. Matou malaga la i le 2017, ina ua fiu lava e saili gasegase i le susuga i le faafeagaiga sa ia matou, ia ona fai lea o le tonu a le Ekalesia. Matou malaga laia ua uma ona sau. Upu moni lava e le talapelo, talofa i nai faifeau po o ai ni faifeau o lo outou aiga na susulu i ai Toleafoa. Ina ua fai o matou toga e tai 10 toga a le matafale, ia, e tetele ai lava toga a Toleafoa. Sau mai le isi itu i le isi itu, o le tagata e alofa i le galuega, o le tagata e fiafia e fai mea lelei. Matou malaga laia lea. O le mea ua tupu, toe o taeao le fale lauasiga ma fai ai foi tulaga masani. Ua lafo mai e le aiga ia matou le aso o le matou faifeau ua matou talia. Maua la ma Toleafoa lea ma te sosoo faapea. A o le mea ua tupu, ua oo le taimi o le a se i faasoa ma tulaga foi lele se i fai toga aua le faamoemoe aua e ola ola se e lua pulega na i ai i Niu Sila. Ia ma le toatele lava o faifeau. A o le mea ua tupu, e le i oo atu lava matou toga. Masalo e faapenei lava le afiafi e le i taunuu atu le tele o matou toga pe 60. Sa momoli atu e le vaalele, ona ua mafua, ua tuai ona kilia i Niu Sila. Ia, se i umi tele le tala. Fai atu Toleafoa, aumaia lou finagalo. Tau uma foi manatu ma se upu. Lafo ia i le aiga, o lea ua taliga le aiga. O lea e le i oo mai lava se toga o le tatou Ekalesia o lenei taimi. Po ona ou le faapea o le toeaina faapea mai te au, fai mai, talaikiki. Ia, ne i leva ae fai mai, shh, aua, oi Kiki. Fai atu, ia la pogisa ea e le i oo mai a toga. Fai atu, faatali. Ia, o maua la felafolafoaiga nei ma Toleafoa. Ae le leva, ia ae taunuu mai loa lou uso o lo o faifeau i Niu Sila ma faapea mai, o lea ua i i toga. Ia, amata loa ma le matou galuega, fai mai le matua Toleafoa, tapena o le aso a taeao le mea na ou fai atu, faatali. O le toa, o le toa ma le faautautaga na taofiofi mamao ai Toleafoa, ia aua ne i ou foaia le galuega i le aiga o le faifeau. Ia ona faatino lea o le matou galuega i le la aso, ia ma iu ma le manuia. Ia, o tala ia, ia, a o tala malie, o lea e faaali e le fanau a Toleafoa i i. Fai a matou lotu tamaiti, e faale siu tele le toeaina i ona uiga malie, ia ae siu ai le aualii o loma, tauiliili, ioe, a fai mea o le lotu tamaiti, ia pei la o vaega ia o le toeaina, o lea e aumai e le fanau, e faaauau mai ai le tala malie foi a le afioga i le tiakono, ia o matou mafuta ai. Tele ia o tala, ia ua fai i lagi nisi foi o le Ekalesia nei, ia o luma foi o, ia sa i ai foi le tala a Toleafoa foi na faia, ina ua fai le galuega i luma i o le sa matou manao e faafasitepu, ia a o Toleafoa foi na faapea, leai, aua le faafasitepu, toso malie atu e mafai ona sau le wheelchair a le toeaina lale. Ia o le malolosi o nai toeaiina fai mai Toleafoa, o le vaiaso lea ua toso mai si toeaina, ia ua fai i lagi nai toeaiina, ia o lea ua uma ona fai le auala, toso mai ai le wheelchair i totonu. O lea la ua alu Toleafoa, o lea matou te fia vaai, aua na matou faia le matou lotu mulimuli, aua e te fia malosi, aumai le wheelchair e te sau ai i totonu o le malumalu. Ia ae fia malosi, ia lea ua malaga le afioga i le tiakono, ia ae matou te le i vaai lava i se wheelchair. O lona uiga, e musu, e vaai le susuga i le faafeagaiga ma matou vaavaai o toso mai o ia i se wheelchair. Ia, paia e aiga na lua, foi le mamalu o le aufaigaluega. Ia o se molimau lena, tusa foi ma le matou mafutaga. Talitonu ia o le a faalautele le susuga i le faafeagaiga i le aso a taeao, ia ae ia manuia tele ia toe fuafuaga o lenei afiafi Toleafoa. Ia manuia lau faigamalaga. Ia atonu foi o le a se i taumafai ia se i aua ne i toe i ai se isi e toe malaga i lenei tausaga, ae se i tau faaopoopo atu nisi tausaga ia toe atu ai foi o le isi vaega lea. Ia ma le agaga faaaloalo faafetai. Ou te faatalofa atu i lau Susuga i le Taitai, faafetai mo lou avanoa. Faatalofa atu foi i le mamalu ua mafai ona tatou aofaga potopoto. Atonu o lena ua faafofoga le Ekalesia, ae le gata i lea o le mamalu o le Ekalesia faapea outou afioga, o le molimau lea a le Failautusi o le Ekalesia. Ae manatua foi, e i ai le tama ma lana uo. O, mo le silafia, o au o Tia Peniamina Tauati, o le uso tiakono o le afioga ia Toleafoa. E ua maliliu toa, ua maumau auupega o le taua. Ioe, o lo outou soifua ma so matou ola e faatusaina i le fugalaau e matala mai ma lona matagofie i le taeao, ae mou ma magumagu i le afiafi. E mafai ona ou faapea, o le tiakono ia Toleafoa, o lo o ia taofia nisi o meaalofa mai le Atua, e pei o le tofa tatala, e tutusa lana talanoa i le tagata matua ma le tamaitiiti, e agamalie, lelei le faafiafia, ae aua foi ne i galo, o se tagata kuluku ma le pepelo. O le mau lea a Toleafoa, a e le kuluku ma e pepelo, e le mafai ona e survive i le olaga lenei. O a ni mea e manatua ai lenei auauna, ioe, e le galo Toleafoa i taimi na lukaluka ai le tai, taimi na lalo luga ai le Ekalesia lenei ma le va ma le pulega. Sa faifaitetele, malolosi upu ma faamatalaga, tau faavaivaia ai agaga o tagata lotu. Sa faapea Atua ma ni a, peitai, sa to'a lava le auau i le tofa faatamalii i le afioga ia Toleafoa. A lea ua toe taoto i le agatonu mea uma. Ua fai sina umi o feagai Toleafoa ma mafatiaga o le tino, ma ou te talitonu foi, ua lava sauni le auauna e feiloai atu i lona Matai. Paga lea, ai o lou asiasi soo ma ou faalavelave i le auauna, ua tuai ai ona alu lana faigamalaga. O le faaiuga o Novema sa ma talanoa ai ma faatofa ona sa ou malaga i Niu Sila e fai lau siaki. O lana tala mulimuli ia te au, sau ina alu, e te foi mai lava o lea ou te ola. Paga lea, o le po o le Aso Tofi na alu ai le faigamalaga a le uso, ae ou taunuu mai i le po o le Aso Faraile. Uso, sau ia ina alu, aua ua e tau le taua lelei, ua iu foi ia te oe le tausinioga, aua ua e taofi le faatuatua. O ai le toa? O Toleafoa le toa. Manuia le afiafi. Faafetai mo molimau o lenei afiafi. Ae ou te manatu ua vela le fala, e leai lava ma se isi o toe fia faalogo mai. Ae o aso faapenei o aso o viiviiga e masani ai lau faafofoga, ae ta te musu ta te oo i ai ina ne i faoa ai viiga o le Atua. Pe a tatou faasaga atu i talosaga saunia e le susuga i le faafeagaiga. Si o tatou ifo ma tatalo i le Atua. E mamalu e paia, e silisili ese lava lau afio le Atua lo matou Tama, le Atua o le alofa, le Atua o le pogai o le ola ma le malosi, lau afio le Mataisau ma le Pule Aoao i mea uma lava na e faia. Lau afio o le faaaliga ma le uiga moni, o le alofa tunoa ma le alofa faamaoni le Alii e. O lou alofa lea le Alii e ua afua ai ona matou aofaga potopoto lalo ifo i lou malumalu tapuai. Silafia le faamoemoe le Alii e. Sauniga amata o toe aso ma toe sauniga a si o matou Tama nei le Alii e. Faafetai i lenei avanoa ua e faafofoga foi e ala i le Agaga Paia, a o matou saafi ma molimau, soifua aoga ma le soifua tautua o le matou Tama sa ia faia mo i matou, a o matou mafuta ai i lenei olaga le tumau. Faafetai le Alii, aua ua matou talitonu lava ma le faatuatua, o le auala lava lea e tasi mo i matou, ae matou te faafetai ona o le faamafanafanaga e ala i lou Agaga Paia. Faafetai i lona soifua tautua ma lona aoga, lona fatuaiga tausi sa ia faapena ona toto i totonu o lo matou nei aiga e faapea foi le Ekalesia sa faapena ona galulue ai o ia le Alii. Faafetai lo matou Tama, aua o lena ua e faafofoga, lea foi ua matou matau ma matou faalogologo foi ma le totoa le aoga o lau auauna sa faapena ona galulue ma tautua i lenei lalolagi le Alii e. Faafetai nisi o matou aiga sa matou nonofo valavala ai le Alii e, ua matou sa latou faimalaga mai i atunuu mamao, ia ona o le faamoemoe lava o le matou tina. Faafetai i le taitai saogalemu o le soifua ma le ola. Matou te faafetai foi aua matou te talitonu o lo o manuia le Ekalesia nei, lau auauna faifeau ma le faletua, nofo matafale seia oo lava se aupito itiiti i matou nei le Alii. Matou te faafetai ona o Afioaga Paia lea sa matou faitauina. Faafetai aua o le sulu lea i o matou vae ma le malamalama i o matou ala. A o le Agaga Paia na te tautoaluaina, faamafanafanaina foi matou, tuaso faapenei o le maligi o loimata, a o le loto faavauvau ma le loto faanoanoa. A o le sini o na mea uma le Alii e, o le matou faafetai lea i le taulaga e tasi ae afe na saunia ma tapenaina e lou Alo pele o Iesu Keriso le taulaga lea. A oo mai foi o matou taimi ua e valaau ai foi i matou, afai sa matou faatuatua, salamo ma le moni ma le muni, matou te saofaga atu i le ola e faavavau. Paga lava lea le Alii e, o i matou lava o se ifoga e tumu i le fotu o le agasese. Talitonu foi le Alii, o lau auauna nei o Toleafoa, e le i atoatoa foi i le tele o taimi. Matou te tatalo ma tagisia ma ole atu i lau afio, faamagalo lau auauna nei le Alii. O sana tautua ua le auau le Alii, o sana tautua foi ua le tusa ai ma lau silafaga paia, i lona faatuutuu i le faavaivai, ia aemaise le faatuatuanai o lau afio, faamuamua le lalolagi. Tatalo le Alii e, ia e faamagalo ia te ia. Faapena foi matou le Alii, matou te talitonu, matou lava o se fanau agasala, ia matou te ole atu Avea ia le toto taua ma le toto paia o Iesu Keriso, faamama ma magalo ai a matou agasala. A o lenei afiafi, ua matou ole atu i la afio, ia i ai pea le faamafanafanaga sili o lou Agaga Paia i luga o si o matou tina ma le fanau ma le matou aiga nei, aemaise lau auauna faifeau ma le faletua ma le ekalesia. Ia faamafanafanaina i matou e lou Agaga Paia, musumusuina pea e lou Agaga ia i matou, aua o le auala lava lea e tasi ia i matou, matou te ui ai i le ola e faavavau. Tafimala le faigamalaga a si o matou tama, maua e ia se nofoaga mau i le lagi o lo o tausinio ai so o se kerisiano uma le Alii. Ia faapena ona e agalelei ma talosia le faigamalaga. O polokalame, o sauniuniga o totoe o le matou tama i lenei afiafi, le agai atu foi o ona toe sauniga i le aso a taeao, e faamata e faigofie i le vaai o le tagata, ia ae o lo o i ai pea le lii o le lalolagi lamatia ma lepetia i matou. A o matou i ai foi i le vaitau o le Kerisimasi, le faatalitaliga o le au kerisiano uma i lou liutino tagata e ala i lou alo pele o Iesu Keriso, ia agalelei la afio ia i matou e ui ina matuitui ma tiga le tui o le oti nei vaitau, a ia avea ia le pepe o le Kerisimasi ma se taeao fou e totogo ae i totonu o matou loto, aua o lau afio lava na e fetalai, amuia e faanoanoa, faamafanafanaina ai matou. Se taimi o lenei sauniga, o le a matou faalogologo ai i au Afioga Paia, tauala mai i lau auauna, lauga lau afio, tatala ma faapaia la matou faalogo, i se feau taua ma se feau aoga, a o se feau e to matauina ai matou, faamafanafanaina ai matou. E le o le tagata ae ia viia ai pea lou suafa mamalu le Alii e lo matou Tama. O matou tatalo ia ma le olega, tuuina atu i la Afio ia faia ai lou finagalo, aua, aua lava so matou loto faatauanau. Matou tatalo ma le olega lea ala atu ia Iesu, o lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Ia pei lava ona ou fai atu ua vela le fala, ae e tatau lava ona i ai se upu a le Taitai i lenei afiafi. O le talitonuga o Toleafoa i aso faapenei e masani lava ona ia faaaogaina le upu lea o le short and sweet. Unfortunately, I cannot make my lauga sweet, but I can make it short. Ua ou faaaogaina le fuaiupu e 25 o le tusi sa faitauina e fai ma matua, e faapea lona faitauina. Ua maliu atu Iesu ia te i latou i le leoleoga o le fa o le po, ua savali i luga o le vai. Ua maliu atu Iesu ia te i latou i le leoleoga o le fa i le po, ua savali i luga o le vai. O le manatu autu o mafaufauga, faapea lona faitauina. Ua savali Iesu i le fa i le vaveao ona o le alofa. Ua savali Iesu i le fa i le vaveao ona o le alofa. Jesus walked 4 o'clock in the morning due to his love. O taimi o sui ai ia leoleoga fitafitalo mai ia vaitau, taimi o Iesu, o le 6 i le 9 i le afiafi o le leoleoga muamua lea. O le 9 i le 12 i le vaelua, leoleoga lona lua lea. A o le 12 i le 3 i le taeao, leoleoga lona tolu lea. A o le 3 la i le taeao i le 6 i le taeao, o le leoleoga lona fa lea. Lea na fai mai Matai, na savali ai Iesu i luga o le vasa. O lona uiga, e le faigofie le taimi na savali ai Iesu i luga o le vasa. Aua foi o le faitau faaletagata o le 3 i le taeao i le 6 i le taeao, o le taimi pito sili lea ona pogisa. O le taimi ua le toe maua ai se leo, e te le toe faalogoina lava se leo, leaga ua momoe uma tagata. A toe faalogoina la se leo, ia na o tagata ua gaga. A e toe faalogo foi i se tatagi o se telefoni, Pau o le mea e oo i ai lagona o le faale-tagata o faalavelave. Leaga o le 3 i le taeao i le 6 i le taeao o le taimi pogisa. E le o se taimi faigofie. A oo ina tupu ai se faalavelave ma ni mea tutupu i le ola o le tagata, e faigata ona maua se fesoasoani, e faigata ona maua se laveai, e faigata ona lagonaina e se tasi, leaga o le taimi ua paū mea uma. A o lea e fai mai Mataio, o le taimi lea na savali ai Iesu. Faatoa uma ona fafaga e Iesu le 5,000 tagata, ona ia tuuina atu lea o lona ausoo e o atu o se i fai sina malologa. A o se taimi lelei foi lea e toe mafaufau ai i mea na latou molimau ai ma faalogo i ai ia Iesu, aua o le latou galuega lea o lea o le a o e fai. Ae fai mai le tala a Mataio, e le i umi lava ona o atu ae feagai loa ma puapuaga. E le i umi lava ona o atu ae feagai loa ma faigata. Ua to timuga, ua agi mai le matagi, ua malosi le afā, ua toetoe a gogoto lo latou vaa. Vaai atu i sasae ua leai ni fetu, ua leai ni se malamalama ua toe vaai ai, leaga ua pogisa atoa. Ua toetoe a goto le vaa, a o le vaa foi lea e taua e Mataio na o ai le auso, e le o se vaa lapoa, o le vaa itiiti. O lona uiga, ua fememeai i luga o le vasa le ausoo. O le taimi ua matagia ai le ausoo i ogatotonugalemu o le sami toto. A o le talitonuga faale-tagata o le vasa o le tuugamau lea e Elia, lea ua aafia ai le ausoo i le 3 i le vaveao. O le fua foi la lea, na ona vaai atu lava o lea e savali mai Iesu, o le latou, oi o le aitu. O fea o i ai le faatuatua? O fea o i ai mea sa faalogo i ai? A o lea na ona feagai lava ma puapuaga, feagai lava ma faigata, galo atoa lava Iesu. Ua mautinoa, ua matua leai se faamoemoe o le ausoo ma so latou lavea. O le ala lea na ala ai ona tapatapa fai mai, o Iesu o le aitu. O le a le fetalaiga a Iesu? Ia outou lototetele, o au lava lenei. Ia outou lototetele, o au lava lenei. Tatou mafutaga i lenei afiafi. O le upu moni, le auso e, e i ai taimi e felafoaiina ai tatou e matagi malolosi o le olaga. E i ai taimi e gagase ai o tatou lima e alo foe o lo tatou vaa i taimi pogisa. E i ai foi taimi e maua ai lo tatou loto tetele i taimi o afa. E gogoto foi o tatou tagata i puapuaga o le ola lenei. E fefefe foi ma le mautonu pe a le tau ni fuafuaga o tatou ola auauna i le Alii. Ia tatou iloa ma le mautinoa, e savali mai lava le Atua i luga o le vasa, e faasusu lava Iesu i luga o le vasa, e momoli mai le mautinoa ia te oe ma au. Tiga lava o le sami va i tua o Falao, o le palaai mafua ona o le faatuatua iti. Aisea? Aisea tatou te faanoanoa ai? Jesus said, have courage, be strong, I am who I am. Fetalai Iesu, ia outou loto tetele, o au lava lenei, ona o Iesu. Amene. O le a tatou pese i le Atua i le pese ua saunia. A uma lea ona tatou matamata lea i se clip video saunia e le fanau. Minute seia o tatou toe mafaufau ai i le soifuaga o le tama nei. Lau nei mavaega ia oe le uo, ia e faagalo au lou loto. Ou te le i fitua oe, te le i fia faatofa. O le ua valaau mai le tama, momi au i luga. Ae aua e te tagi, ta te toe feiloai. O le lau muamua, faatali mai i le lagi. Auē lau manamea, I'll see you later. Alofa anga mo oe, alofa atu. te le iloa lou tiga. Lena foi le lagi, a o au le mafatia. Te fai mai au te tagi, a te le iloa lou tiga. Lena foi le lagi, a o au le mafatia. Mai mau e le oti, e vave mai ai sea. Sau i na foi, tulau manumea. O lau mavaega, o te le talia. Toe foi mai au, oe ua mesia. Se i e toe vili mai, tusi mai sou tusi, fali mai o lou alofa, e sili lea le kerubi. Ae afai e le mafai, sau ia ina alu, ae le mafai na galo e, galo e lou fatu. Te fai mai au te tagi, a te le iloa lou tiga. Lena foi le lagi, a o au le mafatia. Te fai mai au te tagi, a te le iloa lou tiga. Lena foi le lagi, a o au le mafatia. O tae fai mai ona o au ma oe i lou loto e, a o lea ua e sola, ua ou misia oe. Ou te le fanoanoa ua ou mautinoa e le pupua o le tama, o oe o te malosi ai i taimi sousou o le tai. Te fai mai au te tagi, fai mai a te le iloa lou tiga. Lena foi le lagi, a o au le mafatia. Te fai mai au te tagi, fai mai a te le iloa lou tiga. Lena foi le lagi, a o au le mafatia. Ia, e toe momoli atu le agaga faafetai tele i lau susuga i le Feagaiga ma le Faletua o le paia i le Ekalesia ona o le faaavanoaina o le malumalu e faatino ai le lotu faaleaiga a lenei aiga.